sagai. Nyang hana kuteumeunak tu watèe nyang ngon. Dong, keu lôn nyan mata gob nyan pada bileung ni. Dong, keu ék, keu watèe nyan. Tuleueng pai bagoe tinggai. Ngon lôn watèe nyan ada ék ipeukem. Ipunggeng-punggeng iké. Akhé jih trok lôn ateueh ipeuduek peusulop ateueh nyan. Inoe keuh nyang paleng malèe teuh bak preh sulop ék nyan. Preh keu lôn sulop ék. Hana lôn peuduli. Gob kalon-kalon ju. Mapeue takat, mapeue malèe nyoe watèe nyan. Meusidroe hana teupeue nyoe. Lôn kacok sulop ék. Watèe trôn lôn peugah bak ngon, "Ilôn maté mak lôn han kuék lé nyoe." Kumeusumpahan. Kumeusumpahan bi, nyang uroe nyoe han lôn trôn lé rot dabeuh. Nyoe makna jih peungalaman tanyoe kakak. Nyoe dak jeuet singoh meunyoe teukeudi awak nyoe leupah u plaza, nyoe beuingat. Nyoe payah hana gob peurunoe tanyoe di bidang nyoe. Meudang kalon-kalon dong oh. Jadi singoh sarang mumat peuôt ju gaki. Tamong ju lagèe nyoe. Lagèe nyan. Ingat-ingat lah, meunyoe awak nyoe rubah keu gura dak ngon jilbab meutabu yub. Ngon teumpat ranub meutabu-tabu. Maka hancô dak buet na. Insya Allah. Dan adék-adék lôn lagèe nyan cit nyang muda-muda. Kalian mungkin kadang leupah keudéh singoh bak saboh teumpat di kota-kota besar. Jadi toilet nyang na di kota besar nyan adék hana saban ngon toilet tanyoe di gampông. Tanyoe tajak bak toilet nyan cit kana bak ié cok ngon gayung selesai tanyoe. Tanyoe tajak bak kroncut, tinggai buka kran, ka selesai tanyoe. Na saboh-saboh teumpat di daerah-daerah nyang maka maju adék lôn tuan ban bandum. Teumpat toiek, minta maaf, minta maaf kakak ibu, Pak. Teumpat toiek na, teumpat toiek na. Kran na, tapi ngon peudeb hana. Nyoe peungalaman daripada ngon geupeugah bak ulôn. Le toiek. Kran na bak bintéh ha. Ngon peudeb hana. Le toiek kareuna meukarat toiek laju ilée. Meumita teuk ngon peudeb meuhana teuk udeb. Péh-péh bintéh hana item cit, puta-puta kran cit hana item dan sumen pane kran. Akhé buet hana ipike lé kana ka trép dan, cit hana meu-i kadang itu. Pato lam teudeue balek meuti. Keuneuk teubiet, iteubiet. Lagèe nyan iteubiet, iteubiet. Iteumeunak jih dah nyan. Ka meuligan iliweue tanyoe iteubiet. Nyoe makna jih meunyoe meurumpok lagèe nyoe kran singoh deh, atrek saboh langkah. Iteubiet i. Geuh nyan jih. Nyoe kali atrek saboh langkah, iteubiet i. Itanyoe meunyoe trok u kota hana peue tapeubeuhe-beuhe, tapeubani-bani, tapeudeuh-peudeuh carông tanyoe. Malée tanyoe dek yakin keu awak nyoe. Nah, ya, ka nyan tawoe bak sop bunoe. Kong ka ék bunoe, ah. Ék naik Nabi kita sampailah di pintu langit yang pertama yang disebut nama pintu itu pintu Hafdah. Nyan pintu Hafdah. Watée trok bak pintoe nyan, Nabi tanyoe meurumpok ngon sidroe malaikat bernama Ismail. Ternyata Ismail nyoe ibu bapak na nan malaikat. Na nan Ismail malaikat. Nan Nabi na Ismail. Nabi Ismail aneuk Nabi Ibrahim. Sapo teuma? 70.000 kali 70.000, padit? 70.000 kali 70.000. 140.000, nyan tamah dua kali. 4,9 juta malaikat. Nyoe keuh nyoe malaikat nyang tukang jaga pintoe langét pertama. Untuk apa malaikat menjaga pintu langit pertama? Supaya syaitan yang ada di dunia tak dapat mendengar rahasia-rahasia langit untuk diberitahukan kepada orang yang memujanya ketika hidup di dunia. Sebab ureuëng puja-puja syaitan nyoe, bang, nyang main keumalon-keumalon atau lain sebagainya, nyoe berita itu dibawa oleh syaitan dari langit. Maka Allah jaga itu semua, Allah jaga ngon para malaikat Allah. Malaikat nyoe keuh nyang tukang péh-péh iblih, syaitan nyang ék keudeh u langét. Bahkan ada yang lain tentara Allah, geulanteue, nyan tentara Allah, nyan geulanteue tentara Allah. Tentara di mana geulanteue nyoe untuk dak syaitan. Nyoe syaitan jidak lé geulanteue bak nyoe. Syaitan nyoe ibu bapak akan jiék u langét, diék ju u langét nyan, diék u langét nyan. Iji cara ék u langét meusambong-sambong, bang. Sinyoe ék ateueh sinyoe, sinyoe ék ateueh sinyoe, sinyoe ék ateueh sinyoe, sinyoe sambong ateueh sinyoe, sinyoe ék ateueh sinyoe lom, sinyoe ék ateueh sinyoe lom, kita meusambong. Lagée ureuëng ék bak pineung 17 Agustus nah. Nyang keu lagée nyan syaitan ék u langét. Tapi meunyoe takalon gob ék bak pineung singoh, nyan kon syaitan, nyan ureueng. Oke, nyan, ya? Jadi, ék-ék. Jadi, watée nyan keuh dilôh lé kilat meunyoe musém ujeuen. Sabab musém ujeuen nyan pintoe langét teubuka. Lôh lé kilat, gulubum itak lé geulanteue, meutabu syaitan ban saboh nyan. Na nyang putôh gaki, na nyang putôh jaroe, na nyang teusuet kieng, na nyang teusuet nyoe, na nyang teusuet jih. Syaitan hana maté walaupun berpisah anggota tubuhnya. Kalau lam trok jatah han maté. Ipeuubat balek. Nyang peuubat soe? Aneuk cucoe syaitan. Nyang jeuet keu ubat peue? Nyoe minta maaf ibu bapak tuan ban bandum, agak kuto bi ulôn marit. Nyang jeuet keu ubat syaitan nyang keunong tak lé geulanteue nyan bang, yaitu iek ureueng nyang teuiek sarang dong. Ureueng nyang teuiek sarang dong pada intinya, pada dasarnya, nyan keuh nyan jeuet keu dodo syaitan. Maka i teungoh nyoe adék-adék meunyoe na teukeudi umpama jih, ha, ngon tanyoe teuiek sarang dong, jeuet taôk dari jiôh ju. Ah, teungoh ka meuolah hai na. Geuhnyan ju. Sabab teungoh taolah ubat untuk syaitan. Geuhnyan. Jadi campong iek nyan, kemudian dimé, dipuwoe u rumoh awaknyan maséng-maséng, dipeugöt keu watée nyan ha. Seumpama nek iek nyang keunong bak mata, boh bak mata. Nek nyang keunong geulanteue bak geulinyueng, boh bak geulinyueng. Nyang keunong bak gaki, boh bak gaki. Nyang keunong bak idong, boh bak idong. Teukeunong bak idong aku. Pak ka cok ubat nyoe ikun. Ijambak aju. Laén dak be ya. Bali pajoh jengkol ju. Ya, ya. Dah lah ya. Jadi nyan, maka nyoe adék-adék lôn tuan ban bandum adak jeuet kalau bisa dik tanyoe bék tateuiek sarang dong. Usahakanlah beutinggong geuhnyan. Tapi, kalau tanyoe jinoe Teungku meuili-uli bak meuseujid-meuseujid jinoe ka geupeugöt lé panitia meuseujid. Nyoe teumpat tanyoe jak bak kuncut nyan sarang dong mandum. Sambil berdiri semuanya. Itu bagaimana Teungku? Usahakan mencari tempat di mana kita bisa buang air kecil sambil jongkok. Kalau hana bisa Teungku kiban, ah, keu sarang dong ju. Peuubat syaitan, hana masalah peuubat laju. Malaén kiban tapeugah. Sebab jih na rukhsah dalam agama tanyoe, na rukhsah. Geuhnyoe rukhsah nyoe. Apabila tanyoe meukarat that umpama jih, nyan sarang dong ju. Lagée contoh tu, tanyoe pakai tili. Doa demikian bersama imam-imam kita. Juga dimeunasah bersama Teungku Imum geutanyoe. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Nyoe doa yang sering kita baca, yang di mana setelah doa ini akan kita tutup nanti dengan Rabbana atina fid dunya hasanah. Payah tuwoe tanyoe doa nyoe Bapak dan Tuan ban bandum. Rabbana hab lana min azwajina. Ya Allah, berikanlah kepada kami seorang suami. Nyoe bila tanyoe inong, berikan kepada kami suami, berikan kepada kami istri bagi kita laki-laki, dan keturunan, qurrata a'yun, penyejuk jiwa, penentram batin bagi kami, ya Allah. Ni permohonan tanyoe. Ya Allah, neupeujeuet lakoe kamoe, ya Allah. Neujok keu kamoe lakoe nyang itu lakoe nyang peuneuntram jiwa bagi kamoe. Lakoe di mana lakoe nyoe jeuet keu imum nyang selalu bertanggung jawab untuk membimbing kami makmumnya untuk sampai kepada keridhaan-Mu, ya Allah. Dan tanyoe lakoe nyan cit tameulakée, "Ya Allah, berikan kepada kami istri, atau meunyoe ka na inong, jadikan istri kami, ya Allah, yaitu istri sebagai makmum yang setia, yang senantiasa selalu mau mengikuti kami untuk kami bimbing dia sampai kepada keridhaan-Mu." Nyoe kon nyoe tameulakée sabe, nyoe sigohlom troh bak aneuk ilée. Tanyoe ibu bapak droe ban bandum tameulakée nyoe, terutama kakak. Nyoe lakoe tanyoe adak jeuet beujeuet keu imum yang senantiasa selalu sayang kepada kita. Bukan suami yang selalu membentak kita di rumah. Dak jeuet bék na lakoe tanyoe nyan jeuet keu ureuëng nyang selalu geuipoh geupoh tanyoe di rumoh. Nyoe nyang harapan tanyoe, suami yang lemah lembut ketika menasihati. Meunyoe hana tungang tanyoe. Di meunyoe tungang tanyoe hana bisa ngon lemah lembut. Jadi lagée teuceurita malam nyan, jih na kadang-kadang meu'en jintet baru sadar. Na kadang-kadang meu'en bli mata ngon bli mata kaseb. Namun walau demikian, seorang suami yang menjadi imam yang bertanggung jawab membimbing kita bukan saja di dalam hal beribadah, bahkan di dalam kita sehari-hari dia juga membimbing kita untuk menjadi istri yang salehah. Nyan maka nyoe ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mandum tanyoe inong berharap demikian. Semua perempuan itu ingin menikah dengan seorang perempuan mendambakan kebahagiaan berkeluarga dunia dan akhirat. Namun kenapa kadang sithon dua thon tanyoe meukeuluwarga, keuluwarga kita centang perenang, taleuek teumaleuek, paké mupaké sabe-sabe tanyoe. Kenapa? Karena imam yang kita dapatkan tidak bisa kita jadikan sebagai imam adanya. Biôk salab tanyoe. Biôk kadang rayeuk su tanyoe. Meunyoe model nyoe imum, paki tunggu, saba mantong awak nyoe ka nasib tanyoe. Dak tamita laén dak nyan cit meuteumé. Model nyan cit. Dan tanyoe bapak juga demikian, abang lôn tuan ban bandum adék. Kita berharap istri, istri yang menjadi makmum, makmum yang setia selalu mau mengikuti imamnya untuk kita bimbing mereka. Istri yang salehah. Tapi perlu kita tahu, abang lôn tuan ban bandum kakak, yang terutama tanyoe yang agam. Tanyoe ibu bapak, terutama tanyoe yang agam adék, istri yang salehah itu bukan dicari, dibentuk. Istri yang salehah itu bukan dicari, dibina. Hana musti aneuk dayah peurumoh tanyoe beujeuet keu istri yang salehah. Betapa banyak istri orang-orang itu yang berasal dari dayah dua lhèe thon lheueh meukawen ngon agam nyan, kemudian suami tak bisa membina, akhirnya jilbab hana pakai lé, ujoe kalon. Padahal dasar daripada istrinya itu dalam dayah. 3 thon, 4 thon lheueh nyan ka pakai daster. 5 thon, 6 thon lheueh nyan teubiet u keudè hana lé jilbab. 7 thon lheueh nyan ngon bajèe éh ibu-ibu itu jeuet teubiet. Tapi betapa banyak yang istri kita itu berasal dari sekolahan, kadang hana sikula, karena pandai suaminya dalam mendidik, namun ketika itu istrinya pakai cadar, jilbab hana teubuka, dan ho geujak teututup aurat. Kenapa? Karena suami pandai dalam membina istrinya untuk menjadi istri yang salehah. Salehnya seorang istri, salehahnya seorang istri tergantung bagaimana keadaan suami membinanya. Nyoe abang-abang bandum. Tapi perlu kita tahu juga dan kita ingat, walaupun inong tanyoe membuka aurat, inong tanyoe yang tukang peubuet, namun nyoe tanggong jaweueb tanyoe singoh di pengadilan Allah Subhanahu wa Taala. Dosa dia membuka aurat, dia yang menanggung. Namun kewajiban tanyoe sebagai seorang suami akan geulakèe singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Setiap kamu itu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Seorang suami, pemimpin bagi istri-istri mereka. Seorang ayah, pemimpin bagi anak-anak mereka. Yang kita pimpin akan kita pertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah. Walaupun tanyoe le ibadah, Bang. Walaupun kita banyak iktikaf di masjid, Bapak, kalau inong tapeudiri bermaksiat kepada Allah, han lheueh tanyoe di pengadilan Allah singoh di uroe kiamat. Han lheueh. Bèk tapike ka geutimang tanyoe lé malaikat. Pulan bin pulen dari rukoh ék keunoe. Bang kada ék. Meunan geutimang lé malaikat brat blah neun biôk. Tamong dalam surga, apakah kita akan selamat? Belum tentu. Bagaimana keadaan istri kita di belakang nantinya? Meunan ék inong tanyoe. Geutimang lé malaikat, jitron blah wie jak bak tanoh. Oh mak. Anco dak buet macam-macam. Umpama lagèe nyan. Biôk malaikat. Mayang na, gogo na, sigogo na. Puasa, kalau na ureueng rumoh beupuasa, malaikat kau hana meubuka, ro-ro lôn inan atau di pun. Lom aurat, gampông lôn su'uh malaikat. Dalam gampông lôn daerah perkotaan malaikat. Hana meungieng-ngieng kamoe untuk aurat. Lagèe biasa. Oh, meunyoe lagèe nyoe majik hana selesai bunoe. Jadi kiban cit malaikat, majik keudeh. Malaikat, "Ulam, hari ini saya akan menuntut keadilan." "Keadilan peue?" "Saya tahu dulu waktu di dunia banyak pengadilan, tapi sedikit kami mendapatkan keadilan. Pengadilan rata sagoe malaikat, namun keadilan itu selalu memihak. Dan saya tahu dan yakin bahwa ini pengadilan Allah yang menghukum begitu adil, walaupun kesalahannya sebesar biji zarah. Jadi, lôn hana sôk jilbab malaikat. Lôn hana seumayang, wahai malaikat Allah. Suamiku tak pernah memerintahkan hal itu kepadaku. Setelah dia mengambil kewajiban ayahku terhadap diriku, setelah akad nikah, qabiltu nikahaha bimahrin al-mazkur hala, lôn teurimong nikah aneuk bapak pulan ngon jeulamé sekian manyameuh tunai, sah, sah, lheueh nyan, jih, jih, lôn, ilôn. Ih, ibadah yang selalu dia berusaha untuk membahagiakanku. Ipeudong rumoh keu lôn, bloe bajée nyan oh na keu lôn, imita moto na keu lôn, bloe Honda na cit keu lôn, bloe mainan na cit keu lôn, kemudian lheueh nyan. Namun di bidang perintah Allah, malaikat dia tak pernah mendidikku. Ma nyang toh lakoe makcik, ye nyang teungoh meutapih-tapih keuneuk tamong syeuruga. Tanyoe teungoh santai, tanyoe ka lapang teungoh. Ui, malaikat, "Bang, bang, bang, bang," na lé. Balik, kalon. Bang kalon lé, nyoe oi inong bang. Meunurot keu ribu nyoe malaikat. Peue jiau, tuléh nong lé. Inoe keuh, bang. Meusangkot dengan di akhirat. Maka jangan bangga dengan amal ibadah kita sementara anak dan istri kita di rumah masih bermaksiat kepada Allah. Rayeuk beban dan kewajiban tanyoe lakoe, bang. Maka jikalau ureueng inong mangat tamong syeuruga, lapang awak nyoe, mudah awak nyoe. Meunyoe kamoe tamong lam nuraka, awak nyoe tamong lam syeuruga, na payah treb? Han. Walaupun lakoe tanyoe geuhôi tanyoe, mai nyoe hôi lôn. Inan tanyoe. Lôn keudeh, oh. Mai lôn na paki cit inoe. Paki-paki nyang gét ju inan. Jadi kalau kamoe tamong syeuruga, awak nyoe nyang lagèe nyoe, item han. Tapi kalau awak nyoe tamong syeuruga, kamoe nyang lagèe nyoe, seulamat awak nyoe. Mangat awak nyoe. Maka jih kamoe agam walaupun kamoe hana seumayang, wajéb cit kamoe yue awak nyoe seumayang. Wajéb. Mak ai, seumayang. Mai tanyoe. Lôn laén. Pakon laén? Lôn hana kuseumayang, hana meudesya kah. Meunyoe kah hana kaseumayang, lôn singoh idéh geutanyong lé Allah Taala. Bèk kutanggong desya lôn, bèk kutanggong desya kah, meudesya lôn, tapi lôn kah seumayang. Bèk gara-gara kah singoh meutamah lôn idéh. Wajéb peugah. Dan tanyoe bang, walaupun hana taseumayang bang, hana taseumayang bang Haji, wajéb tam ureueng nyang han tem seumayang. Wajéb yue ureueng hana seumayang. Walaupun tanyoe teungoh maksiat, berkewajiban kita melarang orang lain untuk meninggalkan maksiat. Bèk tapike tanyoe ka maksiat hana hak lé tanyoe amar ma'ruf nahi mungkar. Mantong na kewajiban tanyoe. Tanyoe bang galak meu'en chip, tanyoe teungoh tameu'en chip, na ureueng laén meu'en chip, tapi yo ka. Iji yue piôh juga. Yue piôh, bèk yue pakat, bèk pakat. Piôh ka? Mai ka? Lôn laén. Ma peue laén? Ikah na inong. Lôn hana inong hana peue kupike. Ikah leubeh ka jok péng keu inong keu aneuk keu aneuk rumoh, lôn laén, lôn kawai meucre nyan. Iya. Walaupun dengan maksiat, berkewajiban juga kita, yaitu menegah perkara-perkara yang mungkar. Iji maka jih kamoe ya bapak dan bandum ya. Geutanyong deungon Allah Taala ya, geutanyong, na katam. Nah, ikah ka meu'en, ilôn kumeu'en jih. Ya. Jadi sebaiknya bila ka tatam ureueng laén, supaya gleh hati tanyoe, ngon tanyoe bèk tameu. Lagèe nyoe keu tanyoe. Nyoe ibu-ibu, abang-abang bandum, istri yang salehah itu bukan dicari, tapi dibentuk oleh seorang suami yang mengerti betul bagaimana cara membentuk istri yang saleh, yang salehah. Iya nyan. Kemudian, "Wa zurriyatina qurrata a'yun." Berikan kami keturunan, ya Allah, qurrata a'yun, penyejuk jiwa, penentram batin. Aneuk nyang senantiasa item seumayang watèe trok watèe seumayang. Aneuk nyang senantiasa item puasa watèe trok buleuen Ramadhan. Aneuk nyang senantiasa pat na majelis taklim na aneuk tanyoe inan. Tanyoe aneuk tanyoe wa bandum kadang tajok bak kuliah, hana tajok bak dayah, bak kuliah hana masalah. Kan? Berulang kali lôn tuan sampaikan. Nyoe adék-adék lôn tuan nyang di UIN. Adék-adék lôn tuan nyang di Unsyiah deh. Nyoe walaupun awak nyoe nyang kuliah di Unsyiah, awak nyoe nyang kuliah di UIN, kamoe nyang na di pesantren, kita saling membutuhkan antara satu dengan yang lainnya. Jangan merasa lebih. Meunyoe kamoe aneuk pesantren, bék kamoe merasa lebih daripada aneuk kuliah. Dan tanyoe aneuk kuliah, dek, jangan merasa lebih kalian daripada kami anak dayah. Kemudian juga demikian, meunyoe tanyoe tawoe keudéh u gampông sigoe-goe singoh adék, tanyoe aneuk kuliah, jangan minder kalian masuk ke pesantren, ke rangkang atau ke tempat dan asrama teman-teman kalian. Itu tempat kalian juga. Sama. Jadi bék pike untuk awak nyoe, awak nyoe untuk menjabat pesantren tak na cocok nyoe, iji, oh, keu untuk ibu kitab, lôn hana kubuet kitab, lôn ronyan kumeungon. Bék lagée nyan, beusama tanyoe. Sama. Sebab pakon tanyoe bandua peureulée aneuk buet butuh lam saboh gampông, lam saboh gampông. Meunyoe hana aneuk kuliah, cayée gampông. Ingat nyoe. Lam saboh gampông meunyoe hana aneuk beuet, nyan pih ancô gampông. Tuan, ma tukang peumandau manyét. Hana aneuk beuet, umpama jih hana ureuëng nyang jeuet di bidang agama, meuninggai ureuëng kiban tapeumandau, main culok-culok na manyét lam bak ie. Eh kan? Kita butuh. Satu sisi kalian butuh kepada kami, di sisi lain kami yang akan membutuhkan kalian. Ninggai ureuëng. Walaupun jeuet meumada, tacok manyét dan tunoe mantong ju lam nyan jeuet. Tapi watée kalon lé aneuk tapeulaku ayah lagée nyan, ék seunang até? Tanyoe donya ipeumanoe donya nyan. Mang jeuet tacok ju manyét, kon tacok bak nyang luwah bacut, tapeunon, tateunom. Ma meunyoe yah tanyoe peulaku lé ureuëng peumanoe manyét lagée nyan, hana sah parang. Eh, kena adab. Kan? Nyang tukang seumeubeuet untuk aneuk TPA, nyang tukang mengajar nanti di pesantren, nyang tukang peumateri majelis taklim bak meunasah, butuh kami aneuk dayah. Kemudian kalian juga kami butuhkan di kampung halaman ini. Untuk meunyoe na aneuk kuliah nyang jeuet keu perawat, awak nyoe tukang pasang infus watée ureuëng sakét. Ma meunyoe hana perawat, kamoe teungku tukang pasang infus, ék seulamat ureuëng sakét. Watée culok bak beutéh. Lalu meuninggai ureuëng sakét karena jarum infus, ha. Peureulée kalian nanti yang mengajar dan mendidik adik-adik kita yang SAD, SD dan SMP juga SMA. Kan sama-sama peureulée. Maka di ketika tanyoe meurumpok lagée nyoe di lôn tuan ban bandum ya, tanyoe na ngon aneuk beuet dan aneuk beuet na ngon aneuk kuliah, jangan saling merendahkan. Kiban cit, meurunoe, tanyoe nyang kuliah gohlom jeuet masalah seumayang meurunoe bak ngon tanyoe. Kamoe nyang hana jeuet matik-matik meurunoe bak awak nyoe. Lagée nyan, supaya saling membutuhkan kita di kampung halaman kita. Tanyoe aneuk tanyoe bak kuliah, yo. Kemudian lheueh nyan tapeuingat aneuk tanyoe kakak. Neuk, watée-watée libur neuk, tajak majelis taklim. Watée-watée libur meutuwah, tajak beuet bak pesantren pulan. Watée-watée hana beulajar ka, ka tanyong-tanyong bak ngon-ngon ka, nyang teungku-teungku, supaya jeuet gata neuk, supaya seulamat mak ngon ayah singoh teuntang fardhu ain nyang geupeuwajéb lé Allah bak mak ngon ayah untuk peurunoe gata. Iya nyan. Sabab nyoe bang iéleumé seumayang tapeurunoe bak aneuk fardhu ain ateueh ureuëng chik. Di ketika kita tidak belajar dan mengajarkan tentang salat lima waktu kepada anak kita, mana syarat dan rukunnya, maka nyoe geutanyong lé Allah Taala singoh di akhirat. Maka adik-adik lôn nyang kuliah-kuliah dek, adik-adik lôn nyang mantong-mantong kuliah jinoe dek, apabila ada masa luang kalian libur, datang kalian ke majelis taklim, datang kalian kepada ustaz-ustaz, datang kalian kepada teungku-teungku untuk meurunoe ayat seumayang, secara tidak langsung kalian ketika itu sedang berbakti kepada kedua orang tua kalian untuk membebaskan mereka daripada tanggung jawab mereka dalam mendidik kalian tentang fardu ain. Iya nyan. Iji tajak majelis taklim tanyoe nyoe dek kon-kon laba keu tanyoe untuk tapeuleueh ureuëng chik tanyoe. Sebab pakon, di dalam saboh gampông nyoe untuk jeuet keu sidroe perawat dan fardu kifayah. Meunyoe kana sidroe lam gampông, meunyoe kana sidroe lam gampông nyang ka carông jeuet keu perawat, jeuet keu perawat, nyan ban saboh gampông nyoe terbebas. Tapi meunyoe meusidroe hana, maka ban saboh gampông tanyoe meudesya. Geuhnyan, utoh, tukang, nyoe lam saboh gampông beuna sidroe. Meunan jih nyan fardu kifayah. Ureuëng meuraja nyan jih, nyan ureuëng meuraja. Namanya gimana? Hanya teumapa kalau kamu idéh kemudian hanya merampok untuk puah-puah. Geuhnyan. Tidak suku masuk nak tengok. Nyang hana meuraja ha teungku, nyang hana, hana aju, nyang meuraja, meuraja aju. Tiga nyang iji. Nyang meurajah, meurajah ju, nyang jak bak dokto, bak dokto ju, nyang bak dokto, bak dokto ju, nyang meurajah, meurajah ju. Ji ho yakin tanyoe. Ubat na bak keuyakinan tanyoe seubeutôi. Ubat sakét gigoe, ho yakin nyang kenyang nyang puléh. Ubat sakét gigoe kon simacam. Kon simacam ubat sakét gigoe. Le dah aneuk batée na igiléng pasoe lagak yakin puléh. Gob nyang hana yakin, i batré di ro keunan han puléh. Jangan. Di bangin ban yakin. Cuma yakin memang. Dah lah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah tahu persoalan dasar tanyoe bunoe. Nyoe keu contoh tanyoe. Nyoe na trép malam nyoe ka ibu siat mantong nyan tawoe ju. Kon karena tanyoe kejadian malam nyoe mendadak, tajauh-jauh hari dilée karena perencanaan, kemudian karena ada kesalahan teknis biuk mantong. Hana that, tapi acara tanyoe jadeh malam nyoe. Aneuk muda bunoe. Di ketika dia berusia sudah hampir memasuki 30 tahun, sudah rasanya dia itu berkeinginan berumah tangga, geupeugah keu bak ayah ngon mak watée nyan. Sebab watée nyan aneuk muda nyoe geumarit ngon mak, sebab aneuk nyoe ucé ngon mak. Meunyoe masalah meukawen bak mak takheun hana peue bak ayah tanyoe, paleuet ipeudeuh. Peulom nyoe gohlom trok watée, umu 23, takheun yah meukawen yah nyoe oh kah? Keunan cayée tanyoe. Makanya seorang anak itu manja dengan orang tuanya, dengan ibunya. Mak enteuk peugah bak ayah. Sebab pakon? Yah ipatéh haba mak, mak geupatéh haba aneuk. Cit ka lagée nyan jih. Meunyoe yah tanyoe, dek, sikrek jih geumarit mak tanyoe. Teuhadé yah tanyoe. Cit ka lagée nyan. Kamoe kakak yo gawak nyoe seubeutôi, mandeuh ngo garang kamoe. Meunyoe di luwa, hana masalah ha. Kami seorang dosen, ketika kami mengajar murid-murid kami, kalian dak belajar kalian. Nyoe teungoh meutamong keunoe, nyoe tamong keunoe. Tanyoe tidak pemimpin, nyoe ka pinah keunoe, nyoe ka pinah keunoe, nyoe ka pinah keunoe, nyang nyoe ka punduk keudeh. Ka lagée nyan? Ngon inong tanyoe ujoe ka lagée nyan? Dandim tanyoe, kodim tanyoe, kapolsek tanyoe, meunyoe ngon inong, meunyoe i dua. Inong ci ujoe. Trok u rumoh, nyoe ka tabun, nyoe ka mantap, kemudian nyoe ka coh, nyoe ka jijik. Beulangong ateueh muka tanyoe, ujoe keutée, han tatuju. Kamoe talom mental ngon awak nyoe inoe. Kalah mental kami. Nyoe payah ta-akui lakée meu'ah bang buka rahasia tanyoe biu. Lakée meu'ah. Ka nasib tanyoe agam. Kon awak nyoe dong lôn lagée nyan cit. Ama tanyoe cit ka posisi tanyoe. Betapa banyak seorang suami terjerumus ke dalam maksiat bak Allah Taala, ya, untuk membahagiakan istrinya. Cuba perhati, sudah dari sananya dulu demikian. Gadoh tanyoe takot keu Tuhan, bang, kalau hana hati-hati, demi bék jeuet meuhok inong tanyoe bak tanyoe. Ya, perhati ya. Berbohong kita di luar sana demi istri kita tidak marah kepada kita. Ramé kamoe lakoe nyang meusulet gara-gara peutimang awak nyoe. Ramé. Telepon lé ngon kamoe. "Assalamualaikum bang." "Waalaikumsalam. Di mana bang sekarang?" "Di ruko." "Boleh bang keluar bang. Minum kopi kita bang." Ngon tanyoe ngon lakoe nyoe Batak mah. "Mana dek tunggu abang?" "Kedai ni bang, Sherlock 1, Sherlock." Kirém. Teubiet tanyoe bak warong. Duh. Peugah haba. Teungoh mangat-mangat peugah haba. Poh 9 malam. Di WA tanyoe lé inong tanyoe. Di WA tanyoe lé inong tanyoe. Pat jinoe. Nyan watée tabaca nyan ka han tuoh lé pikeran nyoe. Sapeue kon na, kupi-kupi tabeue nyoe. Kon tabalah han teuk ngon ni meurantam nyoe bak HP mata tanyoe kok hana adab sagai ya. Han tabalah teuk kiban keuh. Bak keudè nyoe teungoh meurumpok ngon siat. Ka trép hana meurumpok, teungoh duek ngon siat. Deuh takalon bak WA teungoh meungetik. Cit tapoe ju. Breng teunsu sigoe. Ban tabuka, hana teuingat, wow! Nyoe meunyoe lagèe nyoe WA nyang trok bak tanyoe bang, yakin keuh tapeungeut ngon tanyoe? Yakin nyoe, tapeungeut na. Bang dek, oh na bisa trép-trép dek bu. Kon peulaén dah bang aneuk kurang sehat ya kamoe. Padahai kon aneuk kurang sehat, nini pelet teungoh meungamuk. Ya kan? Berbohong kami kepada istri kami, kepada kalian teman-teman kami, untuk supaya kalian bèk meuhop bak kamoe agam. Emang pengaruh that meuhop inong bak lakoe, ha? Pengaruh that. Kamoe lakoe nyoe kakak, nyoe lakèe meu'ah bang, lakèe meu'ah kakak, lakèe meu'ah ibu, babang, ayo. Nyoe tabuka ju rahsia nyoe malam nyoe dah cit ka. Mapaki, ka bagi nyoe. Tabuka ju rahsia nyoe. Gen nyoe kakak. Kamoe lakoe meunyoe awak nyoe meuhop-meuhop bak kamoe di rumoh, maté rasa kamoe agam. Sapeue kon na? Dak awak nyoe boh kupi umpama jih kan, nyoe boh kupi, hana awak nyoe marit, walaupun tem awak nyoe boh kupi, hana nyoe kupi ya. Oh, biar. Tidak kalon bak jih, kalon ho laén. Até tamarit hana isu'ut bang. Mangat kupi ya. Nyoe seulende ya. Walaupun habéh. Maka sering saya sampaikan, keberhasilan seorang suami di tempat pekerjaannya, keberhasilan seorang suami dalam bisnisnya, itu tergantung bagaimana cara di istri melepaskan suaminya ketika seorang suami itu pergi bekerja. Ina jih, kalau tenang batin kamoe kerja, insya Allah, peue mantong nyang kamoe peubuet akan mangat. Tapi kalau batin kamoe hana tenang, awak nyoe peuleueh boh lakèe nan droe laju. Gincu babah lagèe babah baneng. Nyan walaupun kami seorang pengajar, dosen kami, atau siapakah kami yang bekerja, tak semangat kami dalam bekerja ketika itu. Hanya sidroe dosen, kita seorang guru. Meunyoe tateubiet beungoh dari rumoh, babah inong lagèe babah cacak mingkaruang ya, cacak mingkaruang. Peue nan ya? Uleue sarong, tincu keu lagèe cacak kubin. Gini. Kita marit ikalon ho laén. Ndak semangat kita sampai ke kampus nanti ke tempat belajar. Nyang hana mangat ah, teumulai dan nyang mendikti dan nyang oleh-oleh kon pikiran kita nyoe. Hana mangat. Tapi ketika kalian itu enak-enak melepaskan kami dengan senyuman di pagi hari, oh ya Allah, semangat kamoe keureuja. Jatah woe poh 10, poh 12, nan duek nan mangat. Tuwoe kamoe keuhai, tuwoe kamoe keuhai. Kamoe tupah seumula meunyoe timang cara awak nyoe peuleueh kamoe seumangat, tapi kalau tincu babah laén kamoe lam na. Kadang-kadang bijéh han kon ukeue u baroh pucôk, u baroh kamoe pula kai ék, watèe pucôk ék, na sadar kamoe, na mangat até. Tapi kalau seumangat, mangat cara awak nyoe peuleueh, seunyum kalian. Watèe kamoe teubiet hana tuwoe awak nyoe jok ie, nyoe ayah, teuk mè, teuk grah-grah tanyoe teuk. Hai, tanyoe ilap lambung lagèe ureueng nyan, nyoe mè ie. Nyan trok u keudè, seumangat kamoe seumula. Até-até hati kan. Hana kamoe tè, ya seumangat. Makanya ibu-ibu dan ban-bandum, berusahalah. Walaupun beungoh malam bleuh tamupake, berusahalah senyum ketika kami di pagi hari ingin pergi bekerja. Berusahalah untuk tersenyum. Ya nyan, usaha supaya lapang até kamoe. Dak awak nyoe meuhop-meuhop bak kamoe that sama cit. Lakoe awak nyoe cit. Ya até kamoe woe lagèe nyan cit enteuk. Hana mubah pi lagèe biasa cit. Jadi lebih baik ya, lupakan kesalahannya sebentar agar kita bisa tersenyum. Meunyoe lakoe meuhop bak inong kiban teungku, jarang itu terjadi. Jarang. Lam 1002, peujareueng teungku lakoe lôn rab tiep uroe tincu babah hai bak lôn. Nyan kiban teungku. Meunyoe lakoe tanyoe tincu babah, bèk tapeduli. Bèk peduli. Nyan walaupun tincu hana mangat até nya. Ingat nyoe. Ya, peduli, boh kupi, boh ju, buduk, boh buduk, boh ju, kemudian tanyoe, orang kamar tanyoe, dua laén, hidup, baki hidup sidroe je nan. Jadi, biasa meunyoe ureueng tincu-tincu babah, tinggai sidroe. Na tutem peungon. Sakét, bagah beungèh, nyan cit mulat ju nan. Ubat-ubat na teudeun cok. Ya. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan lain, mintalah seorang pemuda ini kepada istrinya, kepada ibunya, "Mak, sebenarnya sudah jatah rasanya, ka jeuet rasa jih ibu, bapak ibu, lôn nyoe untuk menikah, membina satu rumah tangga." Padit umu kah meutuah? Umu lôn leubeh kureueng, Mak, nyoe karap itamong 30. Dak meu-20 uroe, 30 uroe teuk ka itamong 30, Mak. Oh, nyang ka beutôi ka jeuet meutuah. Malam nyan diceritakan juga kepada ayahnya oleh ibunya. Aneuk watèe nyan hana peugah sapeue lé bak ayah. Kemudian ayah juga menyetujui pendapat daripada seorang ibu. Dan akhirnya keesokan harinya ditanyakan kepada anaknya, "Nak, meunyoe oh tameukawen meutuah, apa sudah ada perempuan yang harapanmu untuk menjadi istrimu, Nak?" "Kana, Mak, kana, Ayah." Aneuk si pulan tinggai di gampông pulan. Gét meutuah. Kemudian datanglah wali laki-laki ini untuk meminang, mengkhitbah, yaitu meminang kepada wali, bak wali ureuëng inong nyoe bunoe. Alhamdulillah, ketika itu pinangan daripada pemuda ini diterima baik oleh wali daripada blah dara baru watée nyan blah inong. Jadi, watée nyan ibu bapak peuteuntée akad nikah, ketika hari yang telah disampaikan, ditentukan itu sampai, masa disepakati itu datang. Bak watée nyan ibu bapak, terjadilah akad nikah di antara seorang laki-laki yang saleh dengan seorang perempuan yang salehah. Geuh nyan, ka meukawen. Jadi ka meukawen nyoe bunoe kon tinggai rumoh mertua, rumoh mak tuan. Maka adat tinggai rumoh mak tuan. Kebetulan, kebetulan ayah daripada linto nyoe orang kaya. Dia orang kaya. Ya. Jadi sigohlom geupeukawen aneuk nyoe, ternyata diam-diam ayah ini sudah membuat satu rumah untuk anak tercintanya ini. Ka geupeudong saboh rumoh untuk dia didik anaknya bisa hidup mandiri di masa yang akan datang. Nyoe umpama lagée nyoe, nyoe di Rukoh moh rumoh ayah, di Pugok rumoh umpama jih di daerah Kaju lah, pat lah pokok jiôh bacut. Nah, ya. Jadi sibuleuen setelah melangsungkan akad nikah, 1 bulan setelah pernikahan, tinggai di rumoh mak tuan, akhirnya seorang ayah tadi memesan anaknya untuk membawa pulang istrinya ke rumah orang tua laki-laki ini. Nak, na lôn tuan ayah, malam singoh kapuwoe inong kah sigoe keunoe u rumoh. Na peue keuneuk yah peugah? Gét ayah. Duduklah ketika itu. Woe, duek, mak, ayah, linto, inong. Nyoe lagée nyoe meutuah. Terutama payah lôn peuingat bak gata ilée, wahai aneuk lôn tuan nyang dara baru. Nyoe bak inong ilée. Sabab nyoe teuk bék salah paham gata. Nyoe kon makna jih lôn peugah malam nyoe nyoe untuk supaya aneuk ayah nyang linto nyoe bék hanjeuet leubeh kureueng ngon ayah gata, kon. Tapi peucit, nyoe malam nyoe peureulée awak nyoe teupeue. Gata linto aneuk ayah, gata dara baru juga aneuk ayah. Bandua awak nyoe sama, hana beda meubiôk bak ayah. Nyoe dak jeuet, nyoe beugét-gét that awak nyoe ingat. Jinoe ka lheueh yah peugöt rumoh saboh idéh di Kaju, umpama di Kaju, dapat Kaju hom, pokok Kaju ilée. Tatunyok ju ateueh ilée. Ho, rot-rot deh. Idéh di Kaju neuk ka lheueh yah peugöt rumoh saboh. Nyan rumoh nyoe yah jok keu awak nyoe dua. Bukon keu linto, bukon keu dara baru, tapi keu awak nyoe dua. Keu awak nyoe dua. Lakée izin Teungku Linto bak ayah dan mertua gata, ibu mertuamu untuk pindah ke rumah itu. Nyoe dara baru beuingat, kon lôn yue minah, yah yue minah awak nyoe dari rumoh. Rumoh gata meutuah hanjeuet aneuk ayah leubeh kureueng ngon ayah ngon mak gata kon. Tapi peucit, lôn ingin mendidik awak nyoe supaya kalian bisa hidup mandiri di masa yang akan datang. Jangan berharap kepada orang tua. Meunyoe mantong udeb ayah oke hana masalah, teukeudi yah singoh hana lé. Mak gata ka teukeudi paneuk umu, yah ngon mak gata juga meninggai. Kepada siapa kalian nanti akan mengadu kalau tidak ada persiapan hidup mandiri kalian sebelum hari itu tiba? Nyoe jinoe mantong dua, singoh kadang na raseuki jeuet lé, na aneuk sidroe, kadang na raseuki lom na peuet, kadang le raseuki limong, singoh kadang raseuki le meutamah-tamah, kadang ka 12 rumoh nyang baru jok pimpeuet. Ngon tutu aneuk, ngon pimpeuet aneuk pat cok singoh, maka belajarlah mandiri. Gét ayah, keu lé dara baru. Nyan malam singoh ujoe marit ngon mak tuan ngon ayah tuan gata. Gét. Akhirnya malam besok duduk pula ngon mertua. Di rumoh ka teurimong, neuk gunci ka tujok, surat sudah di tangan ketika itu. Ka duek ngon mertua. Nyoe nyang marit kon linto. Inong. Aneuk, mak. Geuh nyoe mak kon malam baroe na geuwoe lé ayah keudeh, kemudian kamoe kon ka geujok rumoh saboh lé ayah di Kaju. Peugah lé ayah geuyue minah keudeh, kon makna jih ayah geuyue minah nyoe hanjeuet leubeh kureueng kamoe ngon mak. Kureueng kamoe ngon mak kon nyan ayah keuneuk geudidik kamoe supaya kamoe bisa hidup mandiri. Nyoe kamoe ujoe teubiet ilée, nyoe kamoe ujoe teubiet. Singoh meunyoe hana berhasil kamoe woe lom. Nyoe ureueng teuntée cit nyoe, laén dak keadaan. Singoh meunyoe teukeudi, singoh mak hana bisa kamoe udeb ideh mak, bék mak tôp pintoe kamoe, oh kamoe woe. Hana beungoh, kadang cot uroe, hana cot uroe, kadang seupôt, kadang cit teungoh malam, kadang suboh kamoe woe. Ngon teuntée keadaan nyoe. Geukheun lé mak watée nyan, "Neuk, baru 1 bulan kau tinggal di rumah kami ini, nak, mau pindah kalian." Nyoe kon masalah sibuleuen dua buleuen mak untuk persiapan, kata Teungku Linto. Nyoe kamoe mantong dua, jinoe kadang singoh na lé. Ayah tujuan untuk geudidik kamoe bisa hidup mandiri deh. Geuyue mita keureuja bak kamoe. Lagée nyan, ma. Jadi pajan reuncana awak nyoe teubiet, awak nyoe minah? Reuncana mak singoh beungoh aju. Singoh beungoh aju. Singoh beungoh aju mak, peue tapeutrép, lebih cepat lebih baik. Meunyoe teumpat-teumpat éh gohlom teupeukeumah, lamari-lamari lam kama gohlom teupinah kiban nyoe. Lamari kamoe tinggai inoe mak, teumpat éh kamoe tinggai inoe. Bah keu kamoe meuudeb-udeb. Nyoe teumpat éh nyang tinggai inoe mak, meunyoe peureulée éh nan éh jungoe ayah hana masalah. Tanyoe biasa meunyoe teukeudi teumpat éh aneuk tanyoe, ibu bapak ngon meuleuntée tanyoe, gri dak éh kan? Meuri, grok ju tanyan. Salah hai. Nyoe kadang-kadang aneuk tanyoe ban meukawen, aneuk tanyoe linto deh di Medan. Di ketika sibuleuen inoe di rumoh tanyoe. Kemudian dibawa oleh suaminya karena tugas di Medan. Umpama, nyan teumpat éh tinggai. Nyan hana peue-peue teumpat éh ha, grok ju tanyan. Pakak yah-yah aju. Malam nyoe ideh daé. Bèk teuka Palembang tapi-tapi. Kalam mat buang usuk nyoe. Oh, tu, pajan lo. Dan ada peugah bak aneuk tanyoe, nyoe mak éh teumpat éh kah neuk bok, hana seorang anak yang tak mengizinkan hal itu. Nyoe adék-adék lagée nyan cit dek tanyoe nyang ka geumé lé lakoe tanyoe dek. Apabila na tinggai teumpat éh, na tanyong lé mak tanyoe jeuet mak éh, mak éh ju mak, mak gop-gop jatuh nyan. Na masalah. Sabab pakon? Hék that mak tanyoe ngon ayah tanyoe dimumita keu tanyoe dek. Biarkan mereka hidup bahagia bak teungeut amusiat. Makanya kakak-kakak tuan ban bandum, meunyoe na teumpat éh tinggai éh ju na. Pakat éh ayah-ayah, hila ju ayah-ayah na. Tapi ingat, bèk meutabu-tabu mak Iranuk inan. Kontrol biôh geuh nyan. Jadi deungon telepon aneuk tanyoe, nyoe aneuk ka mak éh lam kama kah? Hana masalah mak. Cuman oh ka bite bak mak singoh, meunyoe 3 minggu teuka keumuwoe ka bite mak meungamat sampoe biôh nyoe laén dah keadaan yah kah meutabu-tabu bakong meusaboh alam oh. Tinggai bite dong, singoh mangat tapeugleh. Geuh nyan ji. Eh ju. Pakon mai? Hana beurani tanyoe teungku, teumpat éh aneuk tanyoe. Aneuk tanyoe digulé-gulé ateueh teumpat éh tanyoe. Peue salah éh tanyoe? Hai, ni, ni, ni. Mubazir. Éh nan. Nama peue peue tau. Éh hantu jeuet. Tanyoe han jeuet. Éh ju. Hana ibi lé aneuk lôn teungku, bèk kheun bak jih. Gulé-gulé jih nan. Nah ya, ka jeuet. Peutron keu aneuk nyan bunoe watée nyan ibu bapak deungon dua bantai kopek, dua bantai guléng ngon ija limbot kompor saboh, beurangkatlah leungkap deungon pakaian mereka, turun sampailah ke rumah baru. Meunan geubuka pintoe. Nyoe seubeutôi jih dek nyoe, nyoe seubeutôi jih adék lôn tuan ban bandum. Tanyoe tatron dari rumoh tuan nyoe dek serba salah. Tanyoe nyang tatron dari rumoh tuan serba salah. Apalagi inong tanyoe aneuk sidroe. Han tatron hana mangat. Tatron teurasa hana mangat jih. Nyoe bandua hana mangat nyoe. Watée ka tatron dari rumoh mak tuan tanyoe sang-sang tanyoe han jeuet leubeh kureueng ngon mak tuan tanyoe. Watée han tatron tanyoe mah hana meurasa bebas inan. Peulom tanyoe kadang na adék na abang ateueh nyan. Kadang na item teuma tincu babah adék tanyoe bak tanyoe sigoe-goe. Nyan ka hana mangat lé pikeran tanyoe. Inoe keuh kadang-kadang nyang jeuet keuboh pikeran tanyoe meulintée nyang tinggai rumoh tuan nyan keuh inoe. Tapi adék-adék lôn tuan perlu kalian ingat, perlu kalian ketahui, apabila kalian ingin meninggalkan rumah mertua kalian, dak jeuet, berusahalah ketika kalian turun dalam posisi dalam keadaan baik-baik saja. Nyoe beuingat deh. Walaupun umpamanya tanyoe lheueh mupake ngon adék inong tanyoe, kadang teungoh hana mangat tanyoe ngon mak tuan tanyoe, bék watée hana mangat nyoe tatron. Pajan cit, peuteun 2 buleuen 3 buleuen teuk, beuka stabil lagée biasa, barô lé nyan tatron. Pakon? Teukeudi singoh hana berhasil tanyoe di luwa, mantong tateujeuet woe u rumoh mak tuan tanyoe teumpat tameungadu. Sabab-sabab masa tanyoe butuh ureuëng cit tanyoe, ha, ureuëng cit inong, ha. Bék jiôh lôn peugah, tanyoe rumoh mak tuan tasewa keudè tanyoe pat laén tinggai ngon inong tanyoe inan. Kemudian inong tanyoe meungandong, meulahé, teutap rumoh mak tuan cit tapuwoe. Atau meunyoe setidaknya mak tuan tamé keunan untuk jak kalon aneuk tanyoe. Tanyoe peucarông tanyoe. Iklik aneuk, peue tacok, peue tacok. Iklik aneuk, iklik mama, ai, peue tanyoe. Meukawen tanyoe ju ilap inan. Tanyoe hantom tatuwoe. Maka nyoe adék-adék lôn tuan, apabila na sengketa nanti, atau nanti kejadian lam rumoh tuan gata, gata meurasa hana mangat, peuteun até, bék watée nyan bungkôh dabeuh bungkôh tah beurangkat laju. Sabab pakon? han tateujeuet woe lé singoh. Dak teujeuet woe, malée tanyoe ngon ureuëng lingka singoh. Meunan jih, peuteun. Geutuk dada, "Ya Allah, Tuhanku. Ya Allah, ya Allah, kuteun sibuleuen, kuteun kadang, ya Allah, tincu aju babah bak lôn." Peuteun, peuteun. Di ketika ka lapang-lapang masa watée, kamoe duek ramé-ramé, persiapan sudah matang, ketika itu minta izinlah kita kepada orang tua kita, mertua kita, "Nyoe yah lôn, oh lôn lakée idin untuk siat, meunyoe hana berhasil singoh kubalek-balek." Ho ka balek-balek, dah bak sot. Balek lom keunoe. Meunan jih. Ha, balek. Maka nyoe iéleumé deh, keu iéleumé bagi tanyoe. Dan nyang keudua nyoe beuingat deh. Meunyoe tanyoe ban na meukawen, sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, 4 buleuen lheueh tameukawen. Na kadang meuhok inong tanyoe bak tanyoe, nyoe bék sagai awak nyoe tinggai kama awak nyoe, pantang awak nyoe tinggai kama awak nyoe. Meunyoe ka mulai awak nyoe teubiet watée inong meuhok teubiet, woe, bak ngon bak kos, nyoe singoh akan dilakée nyang keudua. Na nyang keulhée, na nyang keupeuet, sabe-sabe singoh teubiet. Pantang peuteun, meuhok inong tanyoe bak tanyoe, peuteun. Bék éh inoe peugah. Bék éh inoe. Éh barô. Kon ka bi inoe hana kubu éh barô. Hana si ibi barô. Éh, yue teumpat éh. Inong tanyoe, kon gét nyoe deh, gét nyoe. Inong, oh, kon walaupun hana ibi, ujoe karat éh ju, oh, hana peue-peue lé. Inong, kon bak babah, inong meu'éh inoe, meu'éh inoe, ujoe éh ju. Aloh ju tem meu'éh inoe, meu'éh inoe, meu'éh inoe. Ka selamat tanyoe. Bék enteuk biôk meuhok inong. Biôk tincu babah awak inong bak tanyoe, ka mulai tanyoe agam beungèh-beungèh. Hana ka bi éh inoe rumoh mak kah, han keu kuwoe rumoh mak lôn. Ah! Dibaneng nyoe. Dan lagi nyan tanyoe jeuet keu agam. Tak boleh kayak gitu. Beuseumangat, hana ibi éh. Dan jangan ceritakan tentang apa yang terjadi pada diri kita di rumah mak tuan antara tanyoe ngon inong tanyoe, bak ureueng chik tanyoe. Meunyoe mantong ék tapeundam, dek. Bak ngon tanyoe, bak mak ngon ayah kita jangan kita ceritakan. Bila kita ceritakan tentang aib daripada istri kita, itu sama menepuk air di dulang terpercik ke muka sendiri. Sama lagèe tameuludah watèe. Peuteun. Jangan kita umbar aib daripada istri kita, dan kita istri juga demikian. Kalau mantong ék sabar-sabar, walaupun hancur hati dia di rumah, tapi di depan orang nampakkanlah bahwa suami kita adalah Arjuna kita. Ya kan? Dan tanyoe lakukan lagèe nyan. Ini cerminan seorang suami dan istri yang tahu tentang tata cara bagaimana membina rumah tangga bahagia di kemudian hari. Hana peue dak buka-buka bak gob singoh nyan cit tamè. Padit ramé tanyoe ban tabuka aib tanyoe bak gob laén. Tabuka aib inong tanyoe bak ngon-ngon tanyoe. Tapi seminggu 2 minggu kemudian, nyan cit tahayum. Nyan cit likot ronda tanyoe. Ngon tanyoe nyang hana seunang. Kau nak apa kau? Jangan ceritakan. Kita pakaian bagi istri kita, istri juga pakaian bagi kita. Saling menutupi aib kekurangan masing-masing. Dah ya? Ya. Lagèe nyan trok u rumoh, geubuka pintoe. Aneuk muda nyan bunoe ngon inong. Lagèe nyan geubuka pintoe, sigohlom tamong. Sigohlom tamong lam rumoh. Geukheun watèe nyan bak inong nyan. "Dek." "Oh, oh, bang." "Nyoe tanyoe ka taminah. Yoh mantong na teunaga tanyoe geujok lé Allah Taala dak jeuet, yoh mantong ék takeureuja, seuputôh apapun tanyoe, bèk tameungadu bak ureueng chik, tauseuha tanyoe lé." Jeuet. Kah bèk kawoe bak mak kah, lôn aku bak mak lôn, kah bèk kawoe bak ayah kah, lôn aku bak ayah lôn. Meunyoe teukeudi hana tanyoe singoh, tueng tupah tanyoe. Teukeudi hana tueng tupah, kah tupah seumeurah, lôn tupah seumula. Jeuet lagèe nyan? Jeuet, bang. Deal? Deal. Ketika itu dua kelingking terpatri untuk berjanji dalam membina satu mahligai rumah tangga sendiri, hana mengadu bak ureueng laén, memang ingin hidup mandiri. Dah, tamong lam kama. Sibuleuen lheueh kawin. Tamong, kemudian lheueh nyan ibu bapak, berjalanlah dia tinggal di rumah barunya selama 1 bulan. Gaca mantong bak jaroe, péng ka abéh. Gaca mantong bak jaroe, péng ka abéh. Lagèe keureuja lé lakoe nyoe bunoe lé aneuk muda nyoe bunoe bak keureuja bangunan, kepala tukang ikalon mantong gaca ipeukim. Bèk keureuja bangunan kah, gasa jaroe kah, teungoh keupeue lom, sibuleuen 2 buleuen baru ka meukawen, ka lagèe tapak gaki, keupeue lom. Lagèe nyan bang lôn peureulèe, hana bisa doh kon peulaén doh. Kamoe hana kamoe teurimong linto baru, singoh bèk salah-salah daripada kamoe cit. Akhirnya pekerjaan tidak dia dapati, akhirnya sebulan penuh dia tinggal ketika itu di rumah. Agak meukarat bacut, péng hana. Tanyoe udép meukeuluwarga nyoe bang, kalau hana BOS, memang uang itu bukan segala-galanya, tapi tanpa uang kita akan sulit mencapai kebahagiaan. Yakin kan? Memang péng kon segala-galanya, jeuet, memang péng bukan segala-galanya, tapi tanpa ada uang, kita tak akan bisa melakukan apa-apa. Dong i, kalau daerah tanyoe inoe kadang na tajak ulèe lé keudéh payah péng. Hana péng jadi lam teuliweue meubogai-bogai meuhayak-hayak lam teuliweue nyan. Iya. Kecuali berani tamong lam laôt, pura-pura duek lam laôt na. Ramé awak nyan lagèe nyan peulaku ha. Sakai duek nang mandang-mandang, nyang kali. Nyan pri. Tapi kalau tanyoe, kalau awak nyoe jeuet lah awak nyoe ka biasa trok keunan lagèe-lagèe kamoe nyang idéh di Labuhan Haji. Kamoe nyang na di Tapaktuan, kamoe nyang na di Aceh Utara nyang hantom pernah leupah kamoe keunoe. Kemudian nyang tong lam laôt, ha kamoe teujeuet barang gaho ha. Lhèe pat beurawang, lhèe pat beurawang dihila ngon habéh tu. Anggua nyan. Jadi, maknanya begini, memang uang itu bukan segala-galanya, tapi segala-galanya kehidupan di dunia ini mesti pakai uang. Kan lagèe nyan, magun pakai péng. Tapeugot acara lagèe nyoe pakai péng. Tajak ibadah bak meunasah pakai péng, bang. Meunyoe hana bajèe bagi tajak, ija krueng hana bajèe, hana ék seulamat dalam meunasah. Hana bisa. Uang bukan segala-galanya, tapi segala-galanya yang ada di dunia itu mesti na. Jadi udép meurumoh tangga hana péng, ma inong kon tincu babah ibarat nyoe. Tapi inong nyoe bunoe hana tincu, sampai bak saboh malam sebulan penuh dia tinggal, teuringat agam nyoe bunoe. Peugah bak inong, "Dek, rasa bang kon raseuki tanyoe kon inoe kadang di Kaju." "Ma pak cit, kadang raseuki bang di Malaysia, bang, bang ujoe jak keudéh jih." Umpama nyoe bahasa tanyoe. Kadang raseuki bang kon di gampông nyoe, bah keu bang ujoe bak jak mita pat geupeuduek raseuki bang. Kheun lé inong watèe nyan, "Bang, sibuleuen barô 2 buleuen di tameukawen, bang tinggai lôn sidroe-droe lôn, bang." Nyoe kon masalah sibuleuen 2 buleuen, nyoe masalah ukeue. Nyoe teungoh na sidroe kah, enteuk nyoe kana dua baki kutinggai lom. Bah kujak mita ilèe. Akhirnya ibu bapak ka jeuet, ka jeuet. Nyan teungoh beungoh bungkôh bu, berangkatlah seorang suami dengan adik antarnya pandangan seorang istri. I gata tameudoa keu lôn meutuwah, ilôn pih kumeudoa keu gata. Gata beuseutia bak ulôn, lôn pih akan seutia bak gata. Sampai peugah lé inong watèe nyan, "Bang, apabila nanti di tempat pekerjaanmu kau temukan seorang wanita lebih cantik daripadaku, Bang, jangan kau lupakan istrimu yang senantiasa selalu berdoa kepada Allah untuk keselamatanmu. Apabila trok bak teumpat keureuja, Bang, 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 meurumpok inong nyang leubeh lagak daripada lôn, Bang, peureulèe Bang ingat, na lôn mantong inong, Bang, nyang brôk nyoe, nyang tiep uroe menanti kepulanganmu di pintu ini, Bang." "Oke, Dek, na masalah ha." Mangkat. Berangkat ibu bapak ya, sehari 2 hari dalam perjalanan tak menemukan pekerjaan, 2 hari 3 hari tak menemukan. Akhirnya sebulan dalam perjalanan, barulah beliau bertemu dengan seorang orang tua yang sedang mengembala kambing. Ai, tengok. Meuhabéh-habéh kaméng kheun, "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Dari pane meutuwah?" "Lôn dari gampông Pulan." "Oh, ka keuneuk jak?" "Lôn jak mita keureuja." "Na keureuja Bapak, Pak?" Geukheun lé ureueng tuha, "Na." "Meunyoe oh kah peureulèe keu keureuja bak lôn na, cukôp keureuja kah bak lôn. Jilôn tajak u rumoh lé, jeuet kupi-kupi, pajoh-pajoh bubu lé. Lé nyan teuk baru tapeutupat keureuja. Pane ma masalah deuk-deuk deungon deuk-deuk lagèe masalah keureuja. Jak u rumoh." Duek u rumoh, boh kupi, pajoh bu, lheueh pajoh, baru peutupat masalah. "Ho ka keuneuk jak seubeutôi jih?" "Lôn jak mita keureuja, Pak." "Na bak apa?" "Bak lôn na keureuja meutuwah. Tapi bak lôn na syarat. Bak lôn na keureuja siuroe gaji 200. Pri makan, pri rukok, pri kupi. 200 siuroe. Dan pekerjaan hana meuneuntèe. Kadang-kadang pekerjaan bot naleueng ikeue rumoh, 200 siuroe. Kadang-kadang enteuk cuma tok, 200. Kadang-kadang enteuk laju duek-duek untông bak leuet, 200 cit. Kadang-kadang enteuk suntok pikeran lôn jak meukeumawe tanyoe, ongkoh jak keumawe 200 cit. Kadang enteuk paih pikeran lôn tagulé-gulé lam rumoh lôn dua-dua tanyoe, nyang 200 teutap na." Nyang maté aneuk muda nyoe gab gaji nyoe. 200 siuroe sibuleuen 6 juta, pri mandum. Lôn 6 juta situ, ya, ya, buat nyoe. 3 thôn takeureuja ka jeuet tawoe. Oke, lôn teurimong, Pak. Tapi na syarat meutuah. Apa syaratnya, Pak? Pak peugah ju peugah. Nyoe keureuja mangat dak, Pak? Timang dak padum, cit lagèe nyoe keureuja nyang peureulèe lôn. Nah, sekurang-kurangnya kau bekerja denganku, hanjeuet kureueng syarat jih daripada 20 tahun. Teulheueh ya aneuk muda, ya. Teuadé bak kurusi. 20 thôn, Pak. 20 thôn. Jih nyoe, Pak, barô 3 buleuen lôn meukawen, Pak. Lé kuteupeue kah ban ka meukawen. Nyang kuteupeue kah lakèe keureuja bak lôn. Meunyoe kah keureuja bak lôn, gaji kah 200 siuroe dan peue mantong pekerjaan bebas. Kemudian yang kedua syaratnya yaitu, yang pertama syaratnya yaitu kah musti keureuja bak lôn sekurang-kurangnya 20 tahun. Leubeh jeuet, kureueng jeuet. 10 thôn, Bang. Jih nyoe, Pak, lôn pike lé, Pak, jeuet. Jeuet nyoe. Malam nyoe ka éh ju rumoh bapak, malam nyoe ka pike, beungoh singoh ka jaweueb. Malam ami teumike di aneuk muda. 20 thôn. Jinoe 30. 50 singoh. Nyoe masalah keu masalah 50. Ituri lom dek inong lôn singoh dek woe. Inong teuingat di kamoe, teuingat kamoe keu kakak-kakak, teuingat kamoe keu inong kamoe. Walaupun kami hidup serba mewah di seberang sana, yang untuk awak nyoe teuingat kamoe. Kon watèe susah kamoe mantong teuingat keu awak nyoe. Ingin keu awak nyoe, ha. Nyang gob teungku lakoe lôn hana lagèe nyan, pat tahu tak ada peue ma. Lakoe so-so deh. 50 thôn. Bah 30, 50 ka putéh u. Kemudian meunyoe ék ipreh lé inong lôn, ék mantong ipreh inong lôn, lôn sebagai lakoe, takot lôn 10 thôn meukawen laén. Tapi kamoe kali janji, tapi janji awak nyan hana trok 20 thôn rasa kutinggai. Aki untông lôn, ya Allah. Di bapak nyan pih hana memori teukuntum rindu. Tapi kureueng keu biôk tu. Tamita pat laén gohlom teuntèe na gaji lagèe nyoe, duek-duek 200. Han takeureuja peureulèe 20 thôn 200 siuroe. Sithôn 100, 360 uroe. 360 uroe kali 2. Kaya lé nyoe. Nyoe bana. 700, 700. Si M siteungoh leubeh jih 20 thôn nyoe. Si RP tapuwoe singoh. Tapike 20 thôn. Ah, akhirnya nyoe kon buet. Singoh beungoh lôn meukupi beungoh lôn pajoh bu peugah ju, "Pak, jeuet Pak peukureueng biôk teuh, Pak. Dari 20 thôn." Aneuk sa, meusiuroe jeuet kureueng. Ka jeuet, Pak, meunyoe ka ureueng lôn keureuja, Pak. Jadi 20 thôn. Tapi, Pak, lôn keureuja ngon Bapak, bak lôn na cit syarat saboh. Na i kah peue syarat? Na lôn keureuja bak kah? Peue syarat i kah? Boh lôn keureuja bak Bapak, boh Bapak teumpat keureuja lôn, Bapak na syarat, lôn na cit syarat saboh. Peue syarat kah? Gaji lôn, Pak, bèk Pak jok harian. Jadi, 20 thôn ukeue singoh Pak jok sigoe. Mak nyan le singoh, ha? Lalu kuat dong beuklam. 1,6. Mak ék kah peucaya, Bapak? Mandum sementara nyoe peucaya lé, dak kureueng-kureueng biôk. Jadi, meunyoe teukeudi Pak plueng singoh kiban, lôn trok rumoh. Lagèe nyan. Ka jeuet. Kalau nyan persyaratan kah, sudah kuterima. Syaratku kau terima dan syaratmu juga kuterima. Deal? Deal. Akhirnya bekerjalah pemuda ini, ibu bapak. Siuroe, dua uroe, lhèe uroe, peuet uroe, limong uroe, nam uroe, tujoh uroe. Akhirnya, 10 tahun telah berlalu, misé ka meusipeuet, janggot ka meutabu, bulèe idong ka mulai teubiet-teubiet, ôk ka mulai panyang. Hana peduli lé jih bekeureuja, keureuja, keureuja mantong. Nyang pikeran watèe nyan bak inong, ék mantong, inong lôn keunan ék, inong keunan ék mantong, keunan ék mantong, keunan ék kadang keudeh bak inong. Akhirnya ibu bapak, 15 tahun berlalu dan tak lama juga setelah itu, singoh beungoh keuneuk trok 20 thôn, singkat cerita, malam nyoe geuduek ju aneuk muda nyoe ngon bapak nyan. "Pak, singoh beungoh, Pak, geunap 20." "Keuetong? Mapa kimah han kuetong? Ka 20 thon ka baliang lôn keureuja ngon, Pak. Singoh beungoh, pokok jih seuseupôt-seupôt uroe gaji lôn beuna. Geukheun lé ureuëng tuha nyan. Jeuet nyoe. Na masalah. Gaji kah ka pat peusiap. Malam nyoe kacok, malam nyoe na. Cit ka lôn peusiap. Dan hitonganmu itu sama dengan hitonganku. Aku takkan menzalimimu, aneuk muda. Cuman, gaji kah jinoe ka na, meunyoe kacok jinoe jeuet, kacok singoh beungoh jeuet. Cuman bak lôn na saboh saran. Na saboh saran bak lôn. Singoh beungoh, peukacok gaji kah, peukacok naseuhat bak lôn. Meunyoe kacok naseuhat bak lôn, gadôh gaji kah. Meunyoe kacok gaji kah, hana kujok naseuhat bak lôn. Eh, aneuk muda nyoe peue lom, oh. Cit hana lé péng kadang. Nyek-nyek dak ureuëng tuha. Eh, peungeut tanyoe. Jadi pakon jikeu lagée nyoe dak, Pak? Hana tawaran. Gaji kau itu ada, nah. Nah, gaji gata. Cok gaji jeuet, cok naseuhat jeuet. Meunyoe tanyoe dek watée nyan. Gaji peue naseuhat, peue takheun? Péng mé keunoe. Na payah naseuhat. Kuwoe kupeudong pesantren tadi. Kumita teungku, kubeuet tiep malam leubeh daripada naseuhat inan. Tapi aneuk muda nyoe meupikiran. Naseuhat, peue péng. Tapi perlu kau tahu, nah, nasihat yang akan kuberikan itu akan kau butuhkan ketika kau pulang ke kampung halamanmu. Geunyoe Pak jeuet. Paki. Pak jok naseuhat siteungoh, Pak cok gaji siteungoh jeuet. Kheun lé bapak nasa. Meunyoe cok naseuhat hana gaji, meunyoe cok gaji hana naseuhat. Pilih antara satu, satu di antara dua. Ya nyoe bang, nyoe kon laén doh nyoe payah kupikir jih ilée nyoe. Ki jeuet brat dak Pak lé, nyoe kon dapat peugah. Cit nyoe watée. Ajeut malam nyan, ka éh ju ilée, singoh beungoh ka jaweueb cok gaji peue cok péng. Pike keu lé aneuk muda nyoe, nyoe hana kucok péng inong lôn, nyoe kuwoe cit teungoh peureulée péng. Lôn jak mita keureuja janji bak inong lôn jak mita péng, nyoe hana teuma péng. Cok naseuhat, naseuhat padit dak keu naseuhat. Cok péng peue cok naseuhat, peue péng, péng peue naseuhat. Nyoe kai peungeut-peungeut dipeulangu-langu lôn lé acu. Ah, kon buet. Akhirnya keesokan harinya lheueh meukupi duduk termenung anak muda ini. Geukheun. Kiban neuk ka lheueh ka pike? Ka, Pak. Kiban, naseuhat peue péng? Geunyoe, Pak. Lôn cok naseuhat bapak anda. Meuhan kah péng? Kon han péng, meunyoe bak jok jeuet jih. Lôn cok naseuhat bapak anda. Ah, meunyoe ka kacok naseuhat lôn, berarti hana lé péng. Hana masalah, Pak. Jadi teuingat dong Pak padit boh naseuhat bapak jih keumeuhai dak yumi. Lé boh. Lé, Pak. Lé. 500 saboh, Pak. Waduh. Kan jadeh, Pak. Meunyoe hana, hana jadeh, hana masalah. Ini masih bisa tawar-menawar. Belum putus. Dalam deal. Peue kacok naseuhat, peue kacok péng. Ka jeuet Pak naseuhat mantong. Tapi lagée nyoe Pak, meunyoe kucok naseuhat péng woe na ambiek woe. Entah ada kata nyoe. Péng woe lôn jok keu kah cuma-cuma 5 juta. Ka jeuet Pak, meunyoe ka lagée nyan lôn teurimong. Pak kheun nyoe naseuhat Pak mangat peugah bak woe. Nyoe woe nyoe dulu. Nak, apabila kau ingin selamat pulang ke kampung halamanmu nak, dalam kau berjalan, dalam menelusuri kau perjalanan-perjalanan kau pulang nak, jangan sekali-kali engkau mencari tahu persoalan orang lain. Jangan sekali-kali meutuwah kau cari tahu persoalan orang lain, kepo terhadap masalah orang lain. Terlalu kepengen tahu, kepo, pakon, pakon, pakon na. Bék na pakon-pakon dalam babah kah watée ka nak woe keudeh u gampông meutuwah. Yang kedua, Pak. Yang kedua, nak, jangan kau mengambil jalan pintas untuk menuju ke kampung halamanmu. Walaupun jalan pintas itu, nak, lebih dekat dan masanya singkat, namun jalan pintas tak akan menjamin keselamatanmu sampai ke kampung halamanmu. Yang kedua, Pak. Yang kedua. Yang keulhèe, Pak. Yang keulhèe. Jangan kau mengambil keputusan di ketika pikiranmu dan dirimu sedang dikuasai oleh amarahmu. Meunyoe gata teungoh beungéh neuk, bék tacok keusimpulan baga-baga. Bék rencana gata menyelesaikan saboh persoalan di ketika kepalamu sedang dipenuhi oleh amarahmu. Karena apa kon? Di ketika amarah sedang memuncak, bila kau berusaha untuk menyelesaikan masalah, maka fatal pada akibatnya nanti. Jadi kiban cit, apa teungoh beungoh? Teungoh beungoh mantong teuuem, peue lusa? Lusa mantong teuuem, peue buleuen ukeue? Buleuen ukeue mantong teuuem, berarti kon ulée kah teuuem, cit kah teuuem. Kaji apa? Lé boh apa? Lé. Nyang keu lé ya? Nyoe kuteupeu nyoe na jadeh. Kali kaku. Oh, keupak lagée nyan, Pak, Pak doa keu lôn, Pak. Kedit. Péng woe nyoe na, Pak. Minta péng woe. Mau tidak? Cuma-cuma. Nyoe cuma-cuma lôn jok keu kah. Até lôn dapur cuma-cuma 20 thon. Kasih het lôn tulông uang dari nyoe. Cok, 5 juta sampai puk berangkat. Pakai tas samping berangkat. Sampai di pintu dipanggil oleh orang tua ini. "Nak, tunggu sebentar, Nak." Lam até aneuk muda nyoe pasti pulang. Mana mungkin meuhai dayu. Pasti pulang. Ni puayang lôn meunoe. Beda ni. Na peutinggai. Akhirnya ibu bapak geujak u likot ureueng tuha nyoe, geupeuteubiet ruti lé boh. Panyang-panyang, bibi nyoe, panyang-panyang. Ruti bibi nyoe, panyang-panyang, ruti buaya na ni. Ka lagée igoe parang, igoe catok. Gulubong geusumpom ateueh meja. Putéh saboh, itam saboh, coklat saboh. Nyoe na perbekalanmu ketika kau pulang ke kampung nantinya. Nyoe ruti putéh untuk tapajoh uroe. Ruti itam untuk tapajoh malam. Jangan kau balik meutuah. Bék tapajoh ruti itam watée uroe, bék tapajoh ruti putéh pun watée malam. Sebab nyoe cit ka pas takarannya. Ma ruti coklat apa? Ruti coklat oh meutuah kapajoh ngon keluarga gata ketika engkau sampai ke kampung halamanmu. Nyoe ka pinah, nyoe bék ka mat-mat lam perjalanan. Ruti coklat nyoe. Gét, Pak. Pakai ambong, geukaleueng ju ideh. Tu pancang-pancang gét tiang bendera. Ya, panyang. Berangkatlah. Ada siap berangkat dengan diantar oleh pandangan seorang toke ketika itu. 5 hari dalam perjalanan ibu bapak, ruti nyoe ka mulai geupajoh biu-biu, ruti itam ngon ruti putéh. Kemudian 10 hari perjalanan ketika lelah, dapatlah dia menemukan satu perkampungan kecil. Namun, penduduk di kampung itu cuek mandum, hana peduli keu gob. Gét tajak u cumbok weh. Meurumpok ngon ureueng tuha. "Assalamualaikum, Pak." "Wassalam." "Na penginapan inoe, Pak?" "Bak ujong jih kajak." "Ujong toh, Pak, ka kalon sidroe kah bak ujong ah?" "Gét, Pak, makasih, Pak." "Sama-sama." Angka. Trok keunan bak penginapan watée nyan, jak bak kasir. "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Na kama kosong, Bang?" "Padit boh peukalée kah?" "Saboh dong, Bang, sidroe lôn teumpat ék." "Nyoe pat kunci." "Nyoe nyang toh kama, ka julok jua ho meurumpok lé, ho nyang tamong nyang kaya kama kah." Kuat dak tukang kumit nyoe. Meunyoe tanyoe, Bang, hana tem éh lé nyoe. Padit ongkoh bak teungoh beungoh kajok, meunyoe kajok, nyan na kakah na. Angkat aneuk muda culok, nunggu jiculok-culok, akhirnya dia temukan prap geubuka, alhamdulillah meurumpok geubuka, geucok ruti, geupeutron, geupeuduek likot pintoe, manoe, lheueh manoe teuk éh. Tertidur pemuda ini, akhirnya di tengah malam baru dia terbangun. Pakon teubeudôh watée teungoh malam? Karena ada suara orang tua yang sedang meminta tolong di luar sana. Na sidroe ureueng tuha teungoh iklik-iklik diputa-puta lam manoe nyan ibu jigulé-gulé, geugulé-gulé. "Tulông," ikheun, "tulông, sakét dapeuet lôn, tulông." Aneuk muda nyoe geubeudôh geujeungeuk rot tingkap lah, "Mak, nek soe nyoe? Ho cucoe?" Akhirnya ibu bapak, pakon kadang nek nyoe, pakon sakét pruet, pakon hana soe bantu. Kenapa tidak ada orang yang membantu? Akhirnya keuneuk teubiet aneuk muda nyoe, rencana keuneuk bantu, kemudian ketika dia buka pintu, teringat kepada nasihat seorang toke yang 10 hari yang lalu pernah diberikan kepadanya. Ya Allah, kupatéh jih peue kubantu nyoe, kubantu nyoe peue kupatéh jih. Meunyoe kubantu nyoe batée hana kupatéh jih, meunyoe kupatéh jih batée hana kubantu nyoe. Nyoe peureulée that bantuan, ijih pih jok naseuhat bék bantu. Ya Allah, ya Tuhan, ho lôn, ya Allah. Tapi akhé cok keusimpulan lé aneuk muda, "Ya Allah, bah keu kucok nyan jih, meuhai dak kubloe." Meurutoh saboh. Beudôh aneuk muda geugrôp di teumpat éh, geukaleueng ju bantai ateueh ulée, geukaleueng bantai ateueh ulée. Teungeut lam até aneuk muda, kakrik, kakrik, hai kakrik, ungka piôh inan teuh. Tahék ka turak-turak inan ungka piôh. Akhirnya ibu bapak tertidur anak muda sampai di pagi hari, yang kemudian tak lama dia bangun dan mandi dan menemukan kasir, bertemu dengan kasir. Ternyata kasir hana lé inan. Lagée nyan ditulak pintoe untuk teubiet u luwa. Ternyata ureuëng gampông nyan ibu bapak ka meusaho lagée tanyoe meusaho inoe. Ramé lom menunggu keluarnya pemuda ini. Meumeutat-tat aneuk muda nyoe. Peue salah lôn kadang? Apa karena di malam aku tak membantu orang tua yang minta tolong, ya? Kemudian teungoh teupike-pike keunan, majulah seorang orang tua. Ka geumari cara gét-gét. "Nak, dari mana asal kau, Nak?" "Lôn dari gampông Pulan, Pak, keuneuk woe u gampông Pulen." "Pakon jeuet seulamat kah?" "Paki ma seulamat, seulamat, Pak, nyang ka seulamat, paki seulamat. Tak doa seulamat." "Peue kah amai kah?" "Apa hana peue lah amai, Pak. Nyang manyang-manyang dak ilikot kah peue kah? Roti meunoe." "Nyan roti, Pak." "Raya dak kah?" "Roti buya, Pak." Jeuet toke, Pak, untuk makan. Jeuet jalan. "Pakon, Pak?" "Nak, nyoe bintung hana kucok péng. Meunyoe kucok péng dak si M siteungoh dak, meunyoe ka putôh ulée ngon badan geupeue péng? Adak udeb tanyoe mantong le péng tabloe rukok hana mulée, ék ijok rukok lé gob. Tanyoe le péng. Nyoe rukok ngamong ngak, dak keu bak ureuëng keudeh. Nyang kon rukok geujok, ngon tong rukok di tanyoe." Alhamdulillah ya Allah. Untung, untung, untung. Kira jih untung watée ka trok. Watée ka trok bak masa inan keu untung, nyoe sigohlom nyan tapeuphot-phot nyoe. Hana mangat até. Cit ka lagée nyan jih. Ha kan? Pakon meulét tak kajak, pakon meulét tak kajak. Ha kan? Pajan tateupeue hana meulét-meulét nyang seulamat. Pajan untung ketika kita selamat dalam perjalanan. Meulét tajak. Meulét tajak. Pakon meulét tak kajak? Cit meulét dunia. Nyang watée meulét nyan bang kakak ibu droe mandum, ureuëng nyang preh hana mangat nyan. Tanyoe nyang keunong preh pih hana nyaman. Tapi ketika meulét tajak, sweeping ternyata di depan kita mulai berhenti, kemudian lewat tanyoe watée nyan. Tanyoe SIM hana, plat maté, pajak cit ka kiamat oh nyang keumahi. Kemudian SIM cit hantom tapeusambong. Oh, lewat tanyoe watée nyan. Ikheun lé ureuëng ideh, pakon kah seulamat bunoe sweeping, taleuh sweeping, untung meulét kujak. Meulét, untung. Nyoe hana keumah lôn. Delay, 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 delay. Ada satu cerita dulu ya. Suatu zaman itu, ada bangsa kanibal tinggal di pergunungan. Jadi rajanya besar, raya panyang, hitam, meubulée dada lom. Ah ya, pasukannya banyak. Setiap tahunnya dia akan turun ke kampung mencari pemuda-pemuda untuk dibawa ke gunung sana untuk dibantai dan disup untuk dipajoh lé raja watée nyan. Nah, untuk dipajoh lé raja nyan. Ya, ya. Jadi dalam gampông nyan ibu bapak na sidroe aneuk muda buta. Lalé bang popo-popo keu Tuhan. Ngon Tuhanku, Tuhan hana adé, pakon keu jeuet lôn buta, ya Allah. Gob laén deuh keu malon. Lôn pakon lagée nyoe, ya Allah, hana adé Tuhan, lôn pakon kukalon cit donya meunyoe lagée nyoe keuadaan lôn, oh, hana timang rasa, ya Allah. Pane mak, teungoh-teungoh watée lagée nyan siuroe dua uroe lhée uroe, ngon aneuk muda nyan dibeureukah lé awak nyoe bunoe. Ma awak laén item nyaréng, awak laén dipagab, ma nyoe pungo, meunyoe bunoe hana deuh buta, peue tapagab? Tinggai cok tu. Cok pasal lompang, angkat. Trok keudeh, kira jih raja kanibal nyoe beureusi. Iji galak nyang gleh-gleh. Trok keudeh aneuk muda nyoe na meulapan ipu mano. Lé ipu mano disabon, disikat lé aneuk buah, kemudian dipeuduek dalam kama, kemudian dijok makanan mangat-mangat untuk dipeusehat, lagée tanyoe peulara manok potong. Ngon mangat-mangat pajoh, kemudian peugah lé raja watée nyan aneuk buah, "Ambil seorang pemuda, saya ingin mensup memakan dagingnya." Gét. Aneuk muda nyoe bunoe ibu bapak pengawal, oh, dicok nyang buta. Sebab nyan nyang mangat cok. Icok di hila ju cit ka gleh nyang buta ka lheueh teugôt-teugôt, oh, imé ju keunan. Kalon lé raja. Buta. Buta, Pak. Nyang laén hana? Le deh dalam jeureunéh. Nyan nyang buta na mangat daging nyang enak ikheun. Ah, nyang buta peuleueh nang ju. Cok nyang laén dong. Nyoe, ya intat u gampông deh, ya intat. Hana mangat nyoe. Kureueng gizi. Buta, Pak. Cok nyang laén. Nyang gleh-gleh cok. Nyang gleh-gleh dibantai nan meugrokong su rukong watée nyan di sampéng nyang buta nyan. Buta meututui, meututui. Watée nyan keu teubiet su nyang buta lam até, "Untông lôn buta, ya Allah. Meunyoe teubleuet ka seulamat lôn uroe nyoe." Beberapa hari yang lalu dia mengatakan, "Kenapa Engkau menciptakanku buta, ya Allah?" Pada hari itu, bak watée nyan, "Untông lôn buta." Kira jih untông tanyoe watée ka trok masa takdir Allah nyan bak tanyoe, bang. Bila tanyoe menguntungkan, maka untunglah kita ketika itu. Geuh nyoe cit nyoe bunoe, untông na kucok péng. Ka berangkat lagi. Sampailah 5 hari perjalanan ketika itu, 5 hari perjalanan sampailah suatu tempat. Di ketika trok bak saboh tempat nyan, ibu bapak, ada pemuda, pemuda-pemuda watée nyan pakai kalung, kemudian meutato, kemudian pakai nyoe, pakai peue nan, nah? Subang. Subang kon bak geulinyueng, bak idong na iboh, bak mata na cit iboh, na ituho culok lé. Le that. Lewat aneuk muda nyoe bunoe ngon ruti lhèe krek ditinggai, lhèe siteungoh teuk, dua nyang dua krek siteungoh ditinggai nyang jih mantong pul. Aneuk muda nyan ibeudôh, na komandan ih. Kheun lé aneuk muda nyang tuha nyan, komandan peugah, "Elai, mana kau?" Tuwoe gampông, bang. "Mana kampung kau?" "Ujung sana, bang." "Ikut kami aja kau. Ada jalan pintas. Nyoe kalau trok keudeh u gampông gata, nyoe 15 uroe teuk. Meunyoe gata ikot kamoe, bang, kamoe mé jalan nyoe, insya Allah, bang." Hana insya Allah ikheun. Nyoe paleng bagah, bang, paleng trép. 3 hari ubang sudah sampai ke kampung halamanmu. Teuingat aneuk muda, oh, cit bagah. Karena teuingat keu inong. Mangat bagah, oh, cit rot nyoe. Padum upah, dek? Jok sijuta nyoe, bang. Beurah ada péng, oh, bloe bi, oh, kawan ada kamoe. Haji, cok péng sijuta, jok. Habis cok péng sijuta, ada beberapa langkah dibawa oleh anak muda ini. Teuingat lam peusan toke, "Jangan kau mengambil jalan pintas, nak, walaupun itu dekat, tapi tak akan menjamin keselamatanmu." Kheun lé aneuk muda nyoe watée nyan, "Dek, hana payah jak intat lé, bang. Péng sijuta kacok keu awak kah ju, ibang bah keu bang jak rot biasa." "Lagée nyan, bang?" "Lagée nyan dong." "Ma'oh lagée nyan, bang?" "Nyoe mangat banyak rot nyoe, bang." "Hana bisa bah keu bang jak rot nyoe dong. Dikarat jak rot nyoe hai tem, meunyoe paksa jak rot biasa mantong." Akhirnya ibu bapak 5 hari dalam perjalanan sampai ke satu kampung. Tanyong lé ureuëng gampông watée nyan, "Pakon kah seulamat? Hana lom ureuëng nyang seulamat woe dari gampông pulang sampai ke sini. Adakah kalian bertemu tadi dengan orang-orang di sana?" "Na, ipakat lôn, kemudian hana lôn tem, karena nasihat daripada toke lôn untuk jak tak mengambil jalan pintas, karena jalan pintas nyoe hana seulamat." Untông han taseutôt aneuk muda. Pakon? Karena orang-orang nyang seutôt-seutôt awaknyan mandum kamoe jak piléh manyét i. Ipeusieng rot keudeh. Kon jak intat. Alhamdulillah, ya Allah, berarti ka dua boh. Woe u rumoh. Kebetulan sampai dia ke rumahnya, adik lôn tuan ban bandum, ibu bapak, tepat di waktu Isya. Isya. Meunan trok u rumoh keunan dari jiôh na ot-noet meunasah nyan, ikalon rumoh. Rumoh ka deuh, lampu mantong na. Di dalam mantong na panyöt. Inan keu kalon, ya Allah, ka trok lôn woe u rumoh. Tapi ragu. Oh, inong lôn lah nyan peue inong gob. Nyoe kugeutok ju eunteuk ka kon inong lôn, itak lôn lé lakoe. Bah kujeungeuk ilée. Jak biôk-biôk ijeungeuk. Begitu dia menengok ke dalam, bang, ternyata ada seorang laki-laki yang sedang tertidur di samping paha istrinya. Meututui, meuguyoe ruti nyoe. Kakah meukawen lagi keunoe. Janji ngon kaprek tu. Nakai kan. Wati. Teungoh mumet-mumet teucok balok. Ulabuih bandua. Lagée nyan keuneuk trom pintoe, teuingat peusan toke, jangan kau selesaikan masalah ketika amarahmu sedang memuncak. Rhot balek nyan, kemudian dia tren u likot bacut, inan na sibak bak kayèe, cit jih pula dilèe, maka 20 thôn ka rayeuk. Nyang keunyan bagaih pangke. Nyang kupula awak nyan, no. Iduek ju inan, mo. Sampai beungoh ibu bapak, batinnya belum terasa tenang. Kemudian dipeuteun-peuteun, lagèe nyan diteubiet mata uroe. Kemudian barulah dia sampai kepada anak, kepada apa? Kepada rumoh, ikeue rumoh. Nyoe jok saleuem laén, nyoe jok saleuem woe kantô, jok saleuem keuneuk mulo. Assalamualaikum. Salam. Buka pintoe lé inong. Ban dikalon lé inong nyang woe dikeue rumoh nyan lakoe gobnyan. Meugeumoe di inong. Menangis sejadi-jadinya. Bang, peuampôn desya lôn, Bang. Hana peuampôn. Pakon, Bang, lagèe nyan? Kah pakon, kon lôn pakon. Maksud bang peue? Peue maksud kah pike lôn nyoe ban trok keunoe? Beuklam lôn nyoe turi kah, ka kukalon buet kah. Ma peue buet lôn bang? Kah ka meukawen laén? Hana bang. Jangan berbohong kau. Beuklam na kukalon agam sampéng kah. Bang, yang abang tengok laki-laki tadi malam itu bukan orang lain bang, itu adalah anak kita bang. Aneuk tanyoe bang. 20 thôn nyang ka lewat bang kubah lôn inoe bang dalam keadaan mengandung. Beurangkat bang jak meukeureuja bang. Kemudian lôn lahé aneuk, lôn peulahé aneuk sidroe-droe lôn inoe, kemudian lôn peukeureuja, lôn meukeureuja, lôn peurayeuk aneuk tanyoe bang. Masih teringat aku janji bersamamu dulu bèk meulakèe yoh mantong teuga, lôn tupah seumeurah, lôn tupah buet bijèh bang, untuk lôn peurayeuk aneuk tanyoe. Dan alhamdulillah anakmu sekarang sudah dewasa. Kheun lé agam nyan, aneuk tanyoe. Watèe ka lagèe nyoe teuingat u gampông, watèe kon nyan kon teuingat u gampông. Tapi nyoe hana. Watèe teumong u dalam geusut ju ruti nyoe, nyoe nyang na bungu ruti coklat na. Ka sibuleuen bak rot. Muju ujeuen uroe. Bungu itu. Peugah bak aneuk, kacok teukin neuk, ka aboh ju itée dah culuk-culuk dong itée ya. Nyoe keunoe nyang na. Akhirnya ibu bapak dan tuan ban bandum cok teukin, itée kali saboh sapo, preh-preh koh, koh lé. Koh keu lé ayah watèe nyan. Teukin nyan ikoh lé hana ipajoh lé. Ibalek blah jih ikoh ma blah deh laleumiek blah hana jih. Ka batat. Meuka meuujeuen-ujeuen uroe sibuleuen. Meuka keuh dak kasai ruti nyan. Paki jih ayah hai. Tu kacok parang. Parang nah. Tu parang. Peudeueng na nyoe saboh kamé juga nyoe. Cok peudeueng. Si ngon peudeueng hana cit. Geusé ka biôk, geusé neuk biôk neuk, keunong ma teuh kah teuh. Gulubung mita ruti. Han putôh teupulik ruti. Watèe teupulik kulét ruti nyoe keudeuh dikalon lé inong bahwa yang terbalut dalam roti itu adalah emas batangan. Ah, mango, mango. Pa! Ni, mango. Bèk lalé agam lagèe meu'en piano. Ih, pulik ruti lagèe meu'en piano. Lagèe nyan lheueh dipulik mandum dipeudong, ternyata itu emas batangan. Tertulis di emas itu satu kertas, lembaran kertas. Nak, nyoe keuh nyoe gaji gata seulama tinggai ngon ulôn meutuwah. Tak kukurangkan sedikit pun. Bahkan uang 5 juta yang kuberikan itu adalah cuma-cuma daripadaku untukmu. Mudah-mudahan kau membuka ini, kau sudah berada dengan keluargamu. Alhamdulillah ya Allah, baru ikheun bak inong ina ta tanyoe. Na neuk, na neuk, ikah singoh beungoh peue en mek kah, en mek nga. Dia tahu. Ka trép nyoe. Pemuda ini adalah ibaratnya tanyoe nyang udép dalam donya nyoe, bang. Nyang nyoe tamsilan ya. Aneuk muda nyoe nakeuh tanyoe kakak. Aneuk muda nyoe nakeuh tanyoe abang. Roti itu adalah roti putih adalah siang, roti hitam adalah malam. Roti yang sudah kita lewati, siang dan malam yang sudah kita lewati, mustahil untuk kita bisa kembali menemuinya. Nyang ka habéh-habéh ju, nyoe umu tanyoe, bang. Perjalanan usia kita ditelan oleh hari dan malam. Kemudian ruti coklat nyoe peue teungku? Ruti coklat nyoe adalah amalan tanyoe lam donya nyoe, bang. Perjalanan teungku, perjalanan aneuk muda nyoe woe u gampông nyan peue teungku? Perjalanan usia kita semakin hari semakin mengurang. Rumoh aneuk muda nyoe peue untuk tanyoe Teungku? Rumoh aneuk muda nyoe nakeuh alam barzakh untuk kita Bapak, yang suatu saat kita akan pasti pulang ke tempat kita itu. Aneuk ngon peurumoh inong nyoe lakoe nyoe bunoe peue Teungku? Itu adalah Mungkar dan Nakir yang sampai sekarang masih setia menanti kedatangan kita. Nyoe Bapak lôn tuan ban bandum. Meunyoe hana ingat watée tawoe kakak, nyoe tanyoe malam nyoe teungoh tawoe. Hana udah istirahat. Tanyoe udeb lam donya nyoe hana istilah istirahat. Walaupun tanyoe teungoh teungeut, pada hakikatnya kita sedang pulang. Pakon pulang? Semakin seiringnya waktu berjalan, usia kita semakin sedikit. Jatah umu 60, ka 50 tanyoe malam nyoe bang, tinggai 10 thon teuk. 50 thon nyang ka lewat kita pulang, pulang. Nyoe teungoh tawoe. Teungoh teungeut, tawoe. Pajan troh? Insya Allah, insya Allah. Na idin bak Allah Ta'ala tanyoe akan sampai ke kampung halaman kita, yaitu alam barzakh adanya. Ingat, nyoe adalah lika-liku dalam kehidupan. Sementara yang ditemukan oleh aneuk muda nyoe sidroe ureuëng inong ahli sihir, itu gambaran dunia, bang. Gambaran dunia. Apabila kita terlena dengan keindahan dunia, apabila kita terbuai dengan bujuk rayuan dunia, bak watée nyan, maka amal kita itu akan hilang, tinggal di dunia, kemudian kita sibuk dengan dunia kita sendiri, yang akhirnya kita tidak akan selamat sampai ke kampung halaman kita. Aneuk muda nyoe peue Teungku? Aneuk muda nyang tukang preh ajak-ajak tanyoe nyoe bang tali permusuhan persaudaraan di antara kita. Betapa banyak kita terjerumus pada tali, memutuskan tali persaudaraan. Padit ramé tanyoe bang, abang ngon adék mupake, adék ngon abang mupake, kakak ngon adék mupake. Padahal dengan disebabkan dengan hal yang sepele. Bisa saja ngon sebab sineuk aneuk manok. Bisa mantong ngon sebab kadang aneuk tanyoe roh ijak, kadang roh idot lé adék tanyoe. Nyan jeuet keu pake sampai-sampai 3 thon tanyoe hana tapeugah haba. Terjebak kita di sana, terjebak kita di sana. Maka bak watée nyoe ibu bapak tuan ban bandum abang, maka ini adalah ujian bagi kita. Maka nyoe beuingat. Apabila kita ingin selamat, apabila kita ingin selamat pulang ke kampung halaman kita, ke alam barzakh, hendaklah kita mengingat tiga pesan daripada toke aneuk muda nyoe. Insya Allah, tanyoe akan selamat. Pertama, jangan berusaha mencari tahu persoalan orang lain. Pakon na bék le that lam babah tanyoe. Na gob mupake ngon inong, ih, pakon, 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 pakon. Jih pake. Sebab meunyoe kana pakon, kana jawaban. Meunyoe kana jawaban, ka tateupeue. Meunyoe ka tateupeue, ka buruk sangka. Di ketika buruk sangka, hati kita akan kotor. Ketika hati kotor, maka badan tanyoe beuo untuk beribadah kepada Allah Subhanahu. Kecuali baru jeuet na pakon, polisi yang mereka yang mulia-mulia nyoe ingin menyelesaikan satu permasalahan. Dan pada mereka akan selesai satu masalah. Na ureuëng meulo, mé kantô polisi. Polisi wajar menanyakan pakon. Pakon? Karena polisi ingin menyelesaikan masalah. Bila kita hana ingin menyelesaikan masalah dan bukan kapasitas tanyoe menyelesaikan masalah, bék na pakon-pakon. Meunyoe keuneuk seulamat, bang. Dan apabila berkapasitas tanyoe menyelesaikan masalah, wajib kita menanyakan pakon. Nyoe imé ureuëng meulo kantô polisi, hana tanyong pakon, pakon dapat selesai. Meulo, Pak. Meulo. Bapak meulo. Lôn meulo. Bapak meulo cit? Meulo. Hana pat tanyong-tanyong gob, Pak, hanjeuet pakon. Meulo, Bang. Meulo, Bang. Pajan selesai. Maka seorang polisi, sidroe aparatur desa, sidroe ureuëng lam gampông, ureuëng tuha lam gampông ketika ingin menyelesaikan masalah, beuna pakon. Supaya na titik temu nantinya. Pakon ka meulo? Ditampa lom, Bang. Pakon ka tampa jih? Diludah lom, Bang. Kah pakon ka ludah jih? Dijilek-jilek lidah lom, Bang. Ikah pakon ka jilek-jilek lidah ka, Pak Ji? Oh, brok muka, Bang. Pakon jeuet brok dah muka ka? Hana teuingat kuboh phon, Bang. Berarti inoe cok kesimpulan, berarti salah sangka. Silap. Lakée meu'ah. Lagée nyan, pakon bagi ureuëng yang ingin menyelesaikan satu masalah. Kita yang hana hubungan sapeue, cuman ingin tahu tentang aib saudara kita, dak jeuet bék na pakon kakak meunyoe tanyoe ingin selamat. Geuh nyan jih. Apabila umpamanya sidroe-droe ureuëng kadang melakukan satu kesalahan nyang di hadapan tanyoe, dan kemudian meunyoe nyan kewajiban tanyoe, pakon tanyong? Bék enteuk aneuëk tanyoe ibonceng lé aneuëk agam takalon dak, "Anjing pakon-pakon bah kinali." Bonceng laju. Teuwoe aneuëk tanyoe kajak ngon agam na. Oh, oh, mak. Kajak, oh. Oh, mak. Kajak. Jak, mak. Jadi, membenahi dan berkapasitas kita untuk membenahi anak-anak kita. Kon maknai hanjeuet tanyong pakon seungab mandum. Demikian kita akan selamat sampai ke alam barzakh nantinya. Yang kedua, jangan mengambil jalan pintas dalam kita beribadah kepada Allah. Bék ngon seumayang tanpa ada belajar, tanpa ada usaha sedikit pun. Meunoe seumayang han tatem, majelis taklim han tatem jak, ka seumayang-seumayang, ayat seumayang hana meu-oh tanyoe, rukun qauli hana bereh, rukun fi'li juga tak benar, rukun qalbi juga tak pernah kita belajar. Tanyoe taharap peue watée nyan, meunyoe ka tatem seumayang kiban ka seumayang, Allah maklumi keadaan tanyoe. Kalau Allah maklum keadaan tanyoe, memang maklum, tapi kon nyan nyang geupeumaklum lé Allah Taala. Kalau memang demikian, Allah tak mengutus seorang rasul untuk membenarkan umat manusia dalam bersyariat di dunia ini. Maka seumayang wajéb meurunoe. Cara tueng ie seumayang nyang benar wajéb kita belajar. Ndak bisa saikana antong hanjeuet. Makai ureuëng nyang hana seumayang lam donya nyoe bang ada dua, kakak. Pertama, orang yang memang tidak salat, maka dalam syariat dia tak dikira sebagai orang yang salat. Macam hana, ma peue kira salat? Cit hana sagai. Yang kedua, mereka salat, namun tak tahu tata cara fardu dan rukun, juga syarat mengerjakan salat mereka tak mengerti. Walaupun mereka salat, mereka tak dikira salat di dalam agama kita. Cit nyan jih bang. Ingat kan? Maka betapa banyak orang yang salat namun mereka bermaksiat kepada Allah. Padit ramé ureuëng nyang seumayang, tapi lagée biasa nyi. Seumayang ah. Ni seumayang, seumayang nyi lagée nyan nyi. Mana teungku peugah gob teungku seumayang-seumayang ju, keu keugop, keu keugop ju nyan ni, kon teungku peugah nyan ni. Nyoe kon untuk awak nyoe, untuk ureuëng nyang hana seumayang nangka nyoe. Iji meutingkat-tingkat adanya. Iji meutingkat-tingkat ah. Ureuëng nyang hana seumayang cara peugah jih kiban, seumayang ju ilée. Ubok-ubok ju. Hei, meunyoe tanyoe nyang kana sigoe-goe seumayang, oh kiban, peubiasa seumayang. Ureuëng nyang ka biasa seumayang kiban cara peugah, meurunoe peubeutôi seumayang. Iji meutingkat. Supaya mangat itamong. Mangat teukeudi ureuëng hana sem seumayang, tayue ju seumayang, ka meurunoe nyoe, meurunoe jih, meurunoe nyoe, meurunoe jih. Bék tuwoe tamong tarekat. Nyan iha haba nyoe, hayak abu. Tinggai nyoe. Nyoe kon lagée nyan, seumayang deh. Nyan, nyang ka tem-tem seumayang, benarkan cara salat kita. Nyan jih. Ka beutôi cara seumayang tanyoe, usahakan beukhusyuk tanyoe seumayang. Jibiôk-biôk bertahap. Tanyoe pun lahé dari mak tanyoe dilée, bang. Ka lôn ban bandum. Hana plueng laju, geulubub lahé plueng laju. Hana. Aa jih ilée, tiadé-adé jih na ilée. Meunyoe na aneuk miet ban lahé plueng bidan-bidan meuninggai nan. Na aneuk miet plueng lahé, ban lahé plueng peue? Bék bidan, ayah hai meuninggai. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Kemudian yang ketiga, bila kita ingin selamat dalam roda perputaran hidup di dunia, supaya kita selamat, jangan menyelesaikan masalah dalam keadaan kepala kita itu dalam keadaan ulée dan dalam keadaan panas. Baik dalam bermasyarakat ataupun dalam berkeluarga. Nyoe beuingat tak, bang? Apabila lam saboh rapat, tanyoe teungoh rapat, na tanyoe teungoh na saboh pendapat, kemudian pendapat kita itu tak didengar oleh orang lain. Padahal tujuan tanyoe gét, namun bak watée nyan mereka tak menerimanya. Mungkin ada sentimen, jangan permasalahan ketika itu kita selesaikan. Tapi pajan cit, preh lusa, preh lusa raya, insya Allah. Ketika refresh, pikiran tanyoe akan mudah. Lagée nyoe cit lam keluarga. Dan tanyoe bang meunyoe lam rapat lagée nyan cit. Meunyoe ata tanyoe tan ata gob beutapatéh. Bék ata tanyoe, hana ata gob hana deungoe. Bék lagée nyan. Ma bak abang kiban cit, pokok ikon lagée nyan. Kon nyang keuh meunyoe nyang paih abang kiban, pokok ilôn kon lagée nyan. Ilôn hom, pokok ikon lagée nyan. Nyoe meunyoe model nyoe lam rapat, mat ramé-ramé hila ti ulu aju. Hana jeulaih ha? Hana jeulaih. Kon lagée nyan jih. Tanyoe meunyoe han teutuju tanyoe, peugét pendapat tanyoe. Kon lagée nyan jih. Cuma mangat pas, real, deal. Dah. Yang kedua, juga dalam permasalahan keluarga. Ketika tanyoe teungoh mupake ngon inong tanyoe, bang, kadang-kadang tasaba siat. Ya Allah, Tuhan, ulôn teuingat keu aneuk lôn, ya Allah, kusaba, kusaba, kusaba. Tapi mantong amarah nyan. Kusaba, kusaba. Taujoe putôh bak inong tanyoe. Jih teungoh seuuem. Bak watée nyoe, bang, meunyoe teungoh seuuem pikeran tanyoe dak jeuet, jangan berusaha menyelesaikan masalah ketika itu. Pakon? Akibatnya nanti ketika istri kita melawan, watée nyan keuh tanpa sadar mungkin kata-kata taleuek diteubiet lam babah tanyoe. Ketika kita talak istri kita, yang menjadi korban anak-anak kita di kemudian hari. Makanya nyoe adik-adik dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, bapak abang, teukeudi umpama tanyoe mupake ngon inong tanyoe, bang, teubiet tanyoe siat ilée bak keudè. Taleupi-leupi tawoe, igunci pintoe teungku, beungoh singoh tawoe. Nyan jih, bèk tatom pintoe ju ilée, sabab pakon, meunyoe ka tasipak pintoe, leukang pintoe, singoh beungoh tanyoe cit nyang peugèt. Peugèt lawan laén. Ha, meunyoe tanyoe tukang sipak, tanyoe tukang peugèt, gaki sakét, bawot payah tabloe laén. Maka na peue ah. Leubeh gèt enteuk meunyoe ka igunci pintoe, geusuek ngon pintoe, seulamat, seulamat ya. Teubiet meunasah tanyoe na, bloe autan saboh bak keudè. Bèk itutuih lé nyamok deumam tanyoe. Ni kan ngaji mudah-mudah tang udép ha. Bak galon na teumpat taéh. Beungoh singoh lheueh manoe-manoe, tameukupi bak warong nyan tawoe. Keu nyan, ujoe keuh. Teungku bak teungku peugah, ma meunyoe kon lôn peugah, soe jipeugah? Han peugah keu lé awak nyoe mak kudeungoe lôn. Aséng dong. Nyan jih. Dan ada, nyoe lakèe meu'ah, bang. Kadang-kadang na seulama nyoe tanyoe meukeuluwarga. Nyoe lakèe meu'ah, bang, yo. Lakèe meu'ah, bang. Mungkin kadang na keujadian nyang sama lagèe lam ceurita lôn nyoe. Nyang pernah kita alami kadang. Na kadang seubahagian tanyoe keuluwarga nyoe lakoe ngon inong nyoe ka pisah teumpat éh kadang leubeh daripada 2 buleuen. Inong éh lam kama, lakoe éh bak dapu. Na, ya. Kemudian tamong lam saboh rumoh, watèe meurumpok kalon ho laén. Bu tanyoe iboh, kemudian kupi tanyoe iboh, imarit hana. Na nyang bang. Tatamong tanyoe lam kama, iteubiet jih. Tateubiet tanyoe itamong jih. Taéh tanyoe inan, igeusé jih bak dapu. Tanyoe hana trok até, taéh tanyoe bak dapu, iék lam kama. Banci keu tanyoe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe posisi tanyoe lam keuluwarga, kiban keuadaan tanyoe adék. Apa yang harus kita lakukan? Pertama, bungkôh bajèe meudua ôn bang, beurangkat tanyoe jak meuranto siat. Bèk meupayeuk-payeuk i rumoh. Bungong tanyoe kadang lé inong tanyoe. Gogo teuk muka tanyoe cit, gogo teuk jumoh tanyoe cit inan. Ulôn kadang tanyoe misé hantom takot. Ka lagèe tiku lagèe kakara. Jih nyan jih. Cok bajèe meudua ôn, cok liweue meudua ôn, pasoe lam tas, peugöt paspor, beurangkat kita ke Malaya. Trok keudè, bèk telepon-telepon inong tanyoe. Keureuja ju meu-6 buleuen. Kana gaji tanyoe meu-5 juta idéh. Ingat oh, nyoe cara. Kana gaji tanyoe meu-5 juta idéh. Telepon aneuk tanyoe. "Assalamualaikum, Neuk." "Waalaikumsalam." "Nyoe ayah, Neuk." "Ayah, ya?" "Adék ka sehat?" "Alhamdulillah sehat." Bèk tanyong mak ai, meusikrek bèk tanyong mak ai, bah inan ni. Biasa. Nyan mak ai cit na inan, ha? Ayah, mak. Adék ka sehat? Alhamdulillah sehat. Oh, keu jinoe yah i Malaysia nyoe, nyoe na péng di u, nyoe yah kirém, ka tulông kirém nomor rekening. Meunyoe hana ka tu'oh ka peugah bak mak ka. Nyang kalon keu jeureuneh maté. Bèk tanyong mak ai. Yo, péng 5 juta kirém ju ilèe. Kemudian, bèk telepon-telepon beuna 3 buleuen. Peuteun. Teuringat nyoe peuteun. Nyan dalam jangka 3 buleuen si ai tanyong bak aneuk nyan, "Telepon ayah kah, ayah kah, telepon ayah kah." Hana mak kami suami ya. Ukeue, 3 buleuen, 4 buleuen ukeue baru telepon. Tanyong mak sikrek nyoe. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Ayah. Assalamualaikum, Neuk. Waalaikumsalam. Ban Neuk sehat, Neuk? Alhamdulillah sehat, Yah. Adék? Adék sehat cit. Ho adék? Adék ka jak beuet, Yah. Mak kah, Bang? Di sini, Nana. Mak lé ho ka jak nama? Hei, na lah. Mak kah sehat, neuh? Nyang keu nyan, ya, mak kureueng sehat, ya, lagèe ulèe, mak, ulèe peue-peue, lagèe peue-peue, ulèe lagèe pun cicém, ya, mak. Koyok nyan biu, nanu, nanu biu, ulèe peue-peue, kai bulan dia, di peue-peue, nanu, inan keu tapeugah, neuh. Bèk kah peudiyeu mak kah sakét meutuwah, ya hana inan. Nyang tukang kalon kah nyang keu mak kah. Nyoe na yah kirém péng biôk meutuwah, ka jok péng bak mak kah, ka yue meuubat mak kah. Nyan kirém péng 6 juta péng, peue nak su ibloe lé mak kah, bloe ju. Kah peue nak su ka lakèe bak mak kah, inan keudeuh jideungoe. Ai, sayang, nyan pane na? Ukeue singoh ka jui lakèe marit jih. Tawoe 2 thôn u lukeue. Ama, na, na, na lé, ka lagèe nyan, lagèe nyan, bak pintu. Assalamualaikum. Salam. Ka seulamat nyoe. Ijih bang untuk peureuloh nyoe mudah, tapi untuk memperbaiki butuh proses yang lama untuk supaya itu jadi baik kembali. Bukan semudah kita membalik telapak tangan, tidak. Maka tanyoe meunyoe beungèh lagèe inong bak mai kan ka 2 buleuen, 3 buleuen pih tateumpat, jak meurantau, jak meurantau. Inan, di Patik. Bulan ilam. Trok u Patik telepon keunoe gampông. Nyoe ka kujak. Na ka rasa kah? Na ka rasa? Na ka rasa? Meunyoe model nyoe kon antu, burông tujoh ilak bak inong nyoe. Jih kon lagèe nyan cara. Biarlah masa yang mempertemukan kita. Biarlah masa yang mendinginkan keadaan kita. Cuman sabar. Kuncinya mesti sabar. Nyan dong. Sabar, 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 sabar. Dia nyai ji. Nyai meukawen laén, Teungku. Kiban nyai meukawen laén, inong tanyoe. Di jalan lé ulôn Teungku na agam laén, Teungku. Meunyoe hana tacre bagi meukawen, asing dong. Di Pasah lôn Teungku. Jak kantô keuluwarga. Ijih meunyoe pasah nyoe na syarat untuk sah pasah tu. Meunyoe tanyoe na tajok beulanja, kemudian tanyoe tawoe na, kemudian dia nucus kepada kita, bagaimana peugah? Peugah lagèe na. Dan kalian kakak, ingat tau, di malam Isra wal Mi'raj Nabi, ketika Nabi bermain ke neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala, watèe nyan Nabi ban meunan tamong lam nuraka, deuh geukalon lé Rasulullah sidroe ureueng inong babah luwah tujoh hah, lagèe babah rot. Tujoh hah. Luwah babah. Bibi ka lagèe ban moto. Lagèe pacat droe dah. Bayak-bayak ka teuhanu. Kheun lé Nabi Jibril, nyoe peue Jibril lah? Nyan Muhammad bibi. Bibi peue Jibril? Bibi, bibi na? Soe bibi nyoe Jibril? Itulah gambaran daripada mulut umatmu Muhammad, seorang perempuan yang suka meminta talak kepada suaminya tanpa alasan yang jelas. Biôk-biôk taleuek ju lé. Sayang lé, taleuek ju lé. Puwoe lom bak mak ngon ayah lé. Taleuek meurandau ke bak itu. Bèe, bèe lakèe-lakèe taleuek. Nyan nyan jih, peuteun. Ayo tanggong nunggu beu-o dak lakoe lôn nunggu o-o beu-o tunggu am nyoe beu-o nyan laén. Ha, nyan laén nyoe beu-o. Sebab wajib bagi kami memberikan nafakah kepada kalian. Wajib kamoe mita teumpat éh, kamoe bloe bajèe keu awak nyoe, wajib kamoe boh teumpat tinggai keu awak nyoe, beu mampu kamoe. Nyang layak untuk teumpat awak nyoe tinggai, nyan keuwajiban kamoe. Nyan. Jadi, untuk meunyoe pengadilan na, na nyang dia. Maka ya bang lôn mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi mudah-mudahan lhèe boh nyoe ibu bapak. Bunda ingat noh, jangan menyelesaikan satu masalah dalam keadaan kepala kita masih panas, kemudian jangan mencari jalan pintas untuk supaya kita bisa semangat ibadah, kemudian yang keulhèe dak jeuet, jangan mencari tahu gimana keadaan orang lain supaya kita bisa selamat sampai ke alam barzakh kita nantinya. Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan tanyoe nyang mantong udép ketika kembali kepada Allah singoh dalam keadaan selamat sampai ke tempat transit kita di alam barzakh dalam keadaan selamat. Amin ya rabbal alamin. Kadang silap bak lôn marit, Ibu.